Né mara mutang nganggo helm. Né, bapakné nak paling saing, eh. Gitu. Bok sing bang mentik, bungo bang mentik, yo. Bungo bang mentik. Apa? Bungo, eh. Apa tuh? Bungo. Bungo, bungo nyemun. Bungo nyemun. Bungo nyemao. Bungo nyemun, bungo nyemango. Saya membayangkan yén ci dadi mangku di beji kaya mabakti, bu, nge, nyemenyo, nyanyo, nyami, nyinying, mumo, munyung, nyam, nyamo, nyanyo. Kayang Betara kéné, ha, ha. Eh, cang ikan manuk nak nah. Manuk cang ikan, oh, sabun cang, oh, sabun yang paling mewah sabun cang, eh. Apa? Sabun ngip. Oh, ngip, ngip apa manuk sih bener genit awak. Sabun cang ikan manuk, oh, sabun ngip. Ngip tuh. Ngip, masa sing awakné sabun ngip? Apa tuh? Aduh, nyak sabun ngip tuh ngelah ya impal. Apa? Sabun nyinyui. Sabun apa? Sabun nyinyui. Ada bensin timpalné. Oh. Sabun nyumo. Oh. Nupo. Nupo ada nyumo. Oh, aja. Oh, sabun yang ikan. Tidak ada. Jadi nu tuh. Ayo. Mau ganti yang Mau ganti, Ci? Mau sabun yang paling mahal nganggo jangan. Sabun mahal, ji kuda sih mahal sabun. Paling 15. Sing. Ji kuda. Muka sabun anak paling mahal ngaji 25.000 apa sih? 25.000? Oh. Besik. Ah, besik. Sabun apa? Sabun, sabun eol. Sabun tekol? Sing. Sabun tekol di 25 berarti ané kenyang di 50 tuh. Sing. Sabun eol. Apa tuh? Sabun eol. Eol. Berarti ke warung, "Momo, beli nyabun eol." Jika Anda lemah, letih, lesu, segeralah jangan minum susu sembarangan. Ya. Minumlah susu Blend-blend. Jika Anda panas dalam, ya, bibir pecah-pecah, ya, dan sariawan, ya, segera minumlah Lalut. Lalut. Yén misalnya won bayu, eh. Yén cerecang biasanya won bayu ini minum vitamin, cang. Oh, yén vitamin. Biasanya ané isi vitamin minuman suplemen tuh. Ané botol kaca misi kabanan sampi mapalu tuh. Oh, awaknya, awak. Apa? Oh, ané minum anu, ah. Apa tuh? Minum mangklak ineng. Apa? Lo mau orang gimana, eh? Minuman mana mau botol kaca? Ah, nah, ané misi sampi Si sampi mapalu. Ah, eh, Apa namanya? Oh, ané minum mangklak ineng. Celak gingseng. Sing, minum mangklak ineng. Lah. Keratineng. Ya, yang sing cuma minum mangklak ineng, eh, lihat, Bos. Eh, siapa? Eh, lak nyoh. Di Teges bypass. Pas saja na mobilan lewat. Nggih, suksma. Niki dané jero mangku ring Kahyangan Beji, sang maraga suci. Duh. Mula yén, Bu, ngayah di Beji, soroh kéné gin, Bu. Istri-istri berlebihan. Karena beji nika kan simbol yéh. Yéh nika simbol toya. Toya nika artiné Saraswati. Saraswati nika artiné mengalir. Asal bu ngomongang yéh, nak luh punika. Napi mawinan? Karena air dalam bahasa Jawa kuno disebut luah. Luah artiné luh. Makanya asal bu nak ngomongang nak luh, pasti ngomongang yéh. Makanya asal bu nak luh puas, pasti meyéh. Yéh tuh. Wéh, jero niki itu luar biasa. Luwung panitiané mero. Ané ngorin ngayah Pak Guru. Mapayas ditu. Pinjep bu pragat ajak ke pura. Mabakti, Pak, sing ngigel. Dija nika ngigel, dika. Meniki ngujang mapayas gén. Nah, dika mau mencelep tiang di panggung. Nggih, patah. Kok patah kan niki kan? Nggih, dados. Nah, kéngkén ya yang penting bayah sing masalah tuh kagak dong. Nak naur sesangi tuh, awi malih mangkin odalan Ida Betara rambut sedana. Wéh, Buda cemeng kelau, milah-milah puja wali jadi. Onyo ané ngelah usaha, ngelah bisnis, liu jadi. Wah, cek makebek. Makanya liu nak Bali nika kadang-kadang berbisnis nika menggunakan nama anak. Contoh, tiang ngelah panak madan I Pasek. Mai usaha madan Pasek Jaya Abadi. Wih, ada pisaga delodné ngelah panak madan I Dika. Mai usaha madan Dika Jaya Abadi. Yén iraga di Bali kadang-kadang sing tanggap. Napi mawinan sing tanggap, yén ngaé usaha, jangan sekali-sekali berbuat usaha dengan menggunakan nama anak. Napi mawinan? Karena kita sudah mengambil sari-sari keuntungan anak tuh. Makanya liu nak Bali ngaé usaha, akujapan monta gén iba panakné jebol. Makanya sira ja sedereng buat usaha, buatlah usaha menggunakan nama kita dan nama istri atau suami dan istri, karena di kemudian hari ketika anak melanjutkan, dia masih punya nilai tawar dan mempunyai kekayaan yang luar biasa, pang sing jebol di masa yang akan datang. Kisah filosofi, makanya liu nak Bali tuh begitu sugih, begitu panakné lacur bé. Tiang uling nanang lacur. Usaha sing ngelah tuh. Pada nak kéweh idup di Bali, apa di jemak gaéné? Covid koné pidan usaha balian ka jemak. Nak mubat sing ada. Onyo nak berpikir zaman Covid, onyo berpikir medagang makejang. Wih, garase dadi warung, mobil ngadep tisu. Makejang dadi dagang. Suud to pariwisata bangkit bin konyo dadi pariwisata, kayang toilet maséwaan. Zaman Covid pidan, dija toilet kamar tumuyukan ngoyong. Tapi mangkin di Bali gumi nak gumi teges, kan beda tuh. Pembangunan di segala sisi, sejarah luar biasa, napi malih semeton niki. Inggih, sampun, sampun polih nunasan, sampun. Nak pas-pasan saja, oh, ada di gangé ngoyong kéné. Nah, ulu Pura Beji tiang ngelah cuma Pura Beji, tapi ten matata kéné, Pura Beji tiang di tukadé. Tukad sing misi senderan, langsung ditu misi di batu, misi pelinggih, bukané blabar, Bu. Wih, kayang pelinggih anyud. Cuk blabar anyud, kedak sinané kéné arung jeram di tukadé. Di pasih Betara Ningsut. Makanya nak Bali pidan melih dia mabesat kéngkén carané raga nyaga Bali. Carané adalah dengan mempertahankan arsitektur Bali yang sesungguhnya. Yén di Beji, di tukadé, misi batu apa yéh, sumber yéh, misi batu gitu. Nah, zaman-zaman pidan nak kéto-kéto tuh. Makanya zaman pidan iraga di Bali tuh sing ada nak beji tomplok yéh, karena beji nika napi sumber air. Ya, jani kan liu. Wah, man bantuan, man ibah. Wah, cek langsung majujuk pelinggih. Di pempatan majujuk pelinggih. Pidan jalané becupit, gedéné pelinggih ngedénang, jeg pelinggih serempet kén montor. Ida Betara lecet-lecet. Yén pidan di pempatané paling batu kan nyangéné jedok, batu sing kita bedogol, besik, pragat, jani jekrén. Wah, pelinggih gedé, misi karang gajah. Wah, lengkap nih, misi penyengker, misi rolling door. Jeg betah montor liwat ditu, jeg kena serempet, karena montornya semakin ngedénang, pelinggih ngedénang, jalannya nyenikang, trotoar semakin hebat. Tetapi astungkara semeton di Teges niki tetap iraga eksis menjaga tradisi warisan budaya. Penonton tiang yakin bukan hanya semeton niki, lelipi gitu-gitu ditu lulu kacakan. Ané meningehang satuan tiangé soroh deleg, lélé, nyalian, timah, belalang, kékék gitu nyo. Jahir. Misi jahir tuh. Langsung masak sebenarnya. Makanya yén di Bali niki mangkin kendalé busan buat aku ketemu ajak nyamané Pak Guru pensiun tuh. Pak Guru Jaya pensiun, tiang ngaturang, "Ngap pateh, Pak, tiang masih pensiun uling di politik gitu, bo kalah bani," gitu. Pes seken tuh. Disengap viral gitu. "Pak, tiang mau balik, Pak, viral, Pak," gitu. "Nggih, viral lagu tiangé semut, semut," gitu. Peh konyo mengenai seluruh Bali menggeningan bo kalah jeg gaénanga tiang lagu. Ajak cewek beli Negara téh. Beli sengap sayang, suudang beli berjuang. Tiba-tiba Gung Dut rai ngenang lagu, beli sing ngidang sirep, gitu. Langsung metelun-telun sing pules-pules. Makanya cara jani yang penting iraga ngaturang ayah ring ajeng Betara titiang naur sesangi gumanti sida ngawirena sejeroning pikayun semeton sareng sami, pang nyak onyo pakedék pakenyung. Buda Cemeng Klauh niki adalah peweton Ida Betara Sang Hyang Rambut Sedana. Déwan Pipis tuh. Yén Ida malinggih di Balé Agung magelar Sang Hyang Upa Sedana Déwan Beras Jinah itu. Makanya kadang-kadang liu ngendang mutakon san, nak nakonin san. Mangku sengap gitu. Dadi misi mangku bin sengap-sengap gén, mangku-mangku gén gitu. Sing karena misi mangku misi sengap. Dadi metakon, semengan dia takon. Dadi napi takonang? Dadi nika ngajeng bé sampi gitu. Ada kak gitu. Yén sing ada sing dadi. Yén ada dadi. Oh dadi nika, dadi bé napi sing dadi ajeng, bé ané mael sing dadi ajeng. Contohnya apa? Arwana. Yén ada dengé tabusan arwana sing ada. Wan apa bisa dadi? Dadi nika nak mangku ngidih jumah nak mati. Yén cara bapak kagetong, don dados Pak sebel Pak. Yén bapak biasanya muput mika nunas sesari, nunas Pak. Nah, patuh tuh kagetong. Pipis né dadi tunas, berarti ajengané dadi. Kenapa? Karena sri sedana, rambut sedana satu paket, kéngkén iraga ngudurang ané madan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Semua satu. Oh, nak nyang, nak nyang, anu. Nak lamaan, lamaan menyeleng. Nyang, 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 nyang. Nak, nak. Nyuk lo, nyuk lo, nyuk lo. Nyuk lo, nyuk lo. Nyuli, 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 ya. Ya. Lo, nak, nak lamaan menyeleng yang semua. Ayo, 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 ayo. Adik-adik kan sapu-sapu mai. Sing, serius, nak orang-orang. Sing adi ngajak bé céléng, bé sapi gitu. Ah, lo mau, nak, nak lamaan menyeleng, semango. Bé apa? Menyeleng. Apa? Nyeleng timpal kunyit, eh. Oh, timpal kunyit, eh. Timpal. Maksudnya apa? An, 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 ele. Lalu an main ong. Oh, bangkung. Oh. Begitu? Nyeleng. Oh, bangkungnya mereng gitu. Oh, kan baunya. Ih, adi kenyat. Nah, nah, main ong. Ini bangkung. Main ong. Nyeleng unyit. Oh, mang ong nyeleng unyit. Sing banget nyamak ambil, ambil nyeleng, nyeleng. Adi sih. Nak menit nyang, oh, ala nyumah jangan. Sing biasa ngomong di sesep bungut. Saya nggak pernah bungut jangan bawa kan. Nyengok mau. Oh, tinting, tinting. Sing. Nyinying, nyinying. Oh, nyinying, nyinying. Apa tuh? Nyinying. Apa tuh? Cicing. Jangan nepuk bungut ci, pasti serikan cupang deh bocah. Ini nih, Bel. Melangi banting. Sajan tuh besaruan. Men mangayah ngidal. Dijeng igel nih. Ah, ah. Hah? Ah, ah. Igel kas. Cang. Neng. Ah. Ah, astagfirullah. Nyengok. Pura Beji. Lo mau? Apa? Meni. Nah, ini banyak ngomong. Adi onya ubadan pura pura menyi, bi pura kekeh orang, ija pura kekeh gitu ya. Orang pura pusa ke pura kekeh. Bungut ngelah biasa, nak bungut dia ngomong. Lah ya, anak nyengolek impal, maret yang nengok bungut yang ubat abit itu, wangi bau memunyi lah. Awak yai bro ino, maret ni Allah impal lamah ye. Ini menang. Ini kalah. Ye. Cang sing kalah. Men? Cuman kuang suara. Oh, lo. Daripada ci kuangan bungut tuh. Singin, singin. Bungut bat abit ni, wangi bom. Mencari di pergi, nah, apa masalah? Awak, nyek, nyek, nyek. Apa? Apa? Maaf, maaf, menyek, nyek, nyek, nyek. Lo, awak ya ipre ino, ngelah ye ipal jelek, bu o ene, luung-luung ipal ye. Jangan jelek-jelek nge ipal ye. Maksudnya? Wak ya ipre ino panci unawan, en mayan ngeraos, en mayan memunyi. Inget ngeraos nak lingsir, mapan iu temen nyat-nyat anak, ene raos nak lingsir. Kengken raos nak lingsir. Hayu, ita nyemanyat. Hah? Hah? Apa? Cai! Engken raos nak lingsir, engken? Ne raos nak lingsir, mapan iu temen nyat-nyat anak. Hah? Ne raos nak lingsir, eh. Hayu, ita nyemanyat. Nah, nak lingsir cen demen ngejair nyat-nyat. Sik, nyik, nyik, apa? Sing! Aduh. Memaksud siapa sebab? Ayo, iya, nyemanyat. Oh, nak lingsir udah dimayat kita. Oh, kan baunya. Men apa, apa, ulang? Ayo, iya, nyemanyat. Ayo, nah. Kita cuma cadring sesamanta jana apan ri para jana utama juga yang ngaran. Ya, hari ini. Jangan sekali-sekali kau melecehkan seorang manusia, karena manusia itu juga semua adalah makhluk yang utama. Ya, paut. Nyen mabaut. Sing nak munyi ni marah. Ayo, kita cuma cadring sesamanta jana apan ri para jana utama juga yang ngaran. Ya, paut. Oh, patut yang orang. Sing! Paut semua omong miut adalah benar. Patut. Yes, one seven. Apa tuh? Setuju. Uling pidan sih belajar bahasa Inggris, one seven setuju di gumi Ubud, gumi Teges, gumi kecak dini. Apa awak ya, eh? Tak sing awak ya. Wisata. Awak ya, eh? Sing awak ya. Bahasa Inggris setuju kan adalah one seven. Ada unduk. Sing awak ya. Sing. Menah meti ayal ati wakil bupati. Anah i uang. Nah, i jering kalau ak nyebedau. Pih, dia ngorang beduk kayang cungeh sila. Masa aja, masa bahasa Inggris one seven. Sing ada unduk. Bahasa Inggris. Satu tuh. Bahasa Inggris satu, one. Bahasa Inggris tujuh, eh? Seven. Ini? One seven. Setuju. Wih, ulu-ulu na cungih cang tumben nih. Ayo, ayo, ayo. Tapi seken cang heran jak bungut ci. Adi nyak kita seni san bungut ci. Yén kadén ujan-ujan kita sing tampiasan. Ngeling apa bungut yang L? Begitu. Ah, ngeling yang Adi cina kucit nih. Bener-bener, maknya sing ai seperti itu. Bener-bener nih, Bang. Ci kéngkén tuh. Hah? Kéngkén tuh. Sing enak, bener-bener nih, Bang. Mau bener-bener ngomong, ci ngomong-ngomong, ini ada misi kakas, kéngkén cuma kumal bangké, ci. Di Beijing ayak itu. Iya, né Maria, mungkang menganggo helm. Né, bapaknya nak paling saing, eh. Jadi gitu. Bok sing bang mencik, bungo bang mencik, yo. Bungo bang mencik. Apa? Bungo, eh. Apa tuh? Bungo. Bungo, bungo nyemun. Bungo nyemun. Bungo nyemao. Bungo nyem. Bungo nyemun, bungo nyemango. Saya membayangkan yén ci dadi mangku di Beji kayak mau bakti, bu, nge, nyemenyo, nyanya, nyami. Nyinying, mumo, munyung. Nyam, nyamo, nyanyo. Kayak yang betara kene, hah, hah? Sajan cang jujur, cang makesial ja ci. Ya. Karena ampura, Pak. Busan pegawai pom bensin dangin aja, ya kan? Gara-gara pegawai pom bensin mau masker nak cungih nih. Masker yang apa, helm bojog gitu, sing bani muka helmnya, ya buka helmnya kan bojokin lu. Langsung gini mulai, wah, ngih, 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 gitu. Apa orangnya ternyata lengis, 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 gitu. Pegawai pom bensin metakon, unyo, unyo. Hah? Unyo, unyo, gitu. Maksudnya kuda, kuda, gitu. Ya, ben mesaut, pung, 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 gitu. Karena dia megamel ternyata pul, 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 gitu. Buka masker pegawai pom bensin, nyoh, muanya, ci, iya, milu buka helm, nyemak, nyoh. Ada cocok. Ya, boleh, ci, mencik kakas kekeh, ci, lemo resam, ci, tuh. Melang-melang, baju mau bunyi, yo. Cang biar mau baju di semengan kasaluk, biar genit berusaha depan orang tuh kene tuh resem adane. Ayah ibo nae. Hah? Ayah ibo. Pandus ibo kapa-kapa. Udah jam 7, cang manus, jam 8. Wih, adi makelo gitu. Mudah. Ada cangnya 2 hari be manjus. Ini lu, Mat. Anyut. Sing bakat bengane itu. Ini, nah, bener-bener. Oh iya, manjus sabun nak ibo. Cang ikan manus, Mat, nah. Manus cang ikan, oh, sabun, cang, oh, sabun yang paling mewah, sabun cang, eh. Apa? Sabun ngip. Oh, ngip, ngip, apa manjus sih bener genit awak. Sabun cang ikan manus, oh, sabun ngip. Ngip tuh? Ngip, masa sing awaknya sabun ngip? Apa tuh? Ah, oh, nyanyi sabun ngip, oh, ngelah ya impal. Apa? Sabun nyinyui. Sabun apa? Sabun nyinyui. Ada bensin timpalne. Oh. Sabun nyumo. Oh. Nupo. Nupo, ada nyumo. Oh, ya. Oh, sabun yang tidak ada. Tidak ada. Jadi nu tuh. Oh, mau ganti yang mau ganti, ci. Mau sabun yang paling mahal, nggak, jangan. Sabun mahal, di kuda sih mahal sabun. Paling 15. Sing. Di kuda. Muka sabun anak paling mahal ngaji. Di kuda. 25.000 apa sih? 25.000? Oh. Besik. Ah, besik. Sabun apa? Sabun Eol. Sabun tekol? Sing! Sabun tekol di 25, berarti ini kenyang di 50 tuh. Sing! Sabun Eol. Apa tuh? Sabun Eol. Eol. Berarti ke warung, "Mu, mu, beli nyamun." Eol. Munyi minum, eh. Sabun Eol. Dettol. Oh, sabun Dettol. Oh. Mun adi nu kakak kekes. Nu, ini biasa mah. Ampura niki sareng sami. Resem tuh. Lang-lang mat nyunyi lang. Ampura niki sareng sami. Yang nak mani bu anak umal, yang orang ya umal. Lang-lang mat nyang. Asal nak yang embek esuk menuh. Ngel menurut yang, nek mak lah awak yang. Apa ngranang? Nah, anu orang ngap. Apa? Sak biang keringat. Sak biang, biang keringat, semisi sak biang. Tebangkiang genit sak biang, mentundun genit gung biang orang sih. Mat anak itu yang ada urat yang rumah. Dan anak emat yang olahraga, emat yang. Olahraga. Bangun pagi yang olahraga, yang. Oh, hebat. Sup penuh, yang. Begitu? Ini awak yang lah. Begitu? Yang itu, ini kasih urat yang. Ukuran ini dulu. Nah, awak yang urat yang. Ingin. Mu, mu. Oi. Mu, mu. Sik, Cang. Cang olahraga. Bangun pagi olahraga, sup penuh, Cang. Begitu? Ini urat kasih urat, Cang, eh. Hah? Awak, Cang, eh, urat, Cang, eh. Begitu? Mu, mu. Muk, muk. Muk, muk, masa sing awak nyi muk? Apa tuh? Ih, masa sing awak nyi? Nyengok. Ang imuk. Imuk. Mesek-mesek nang lima yang anu. Ang imuk. Oh. Nah, mamak. Oh, imuk. Ngaben. Oh, imuk ya mamak ngaben gitu. Sing. Nah, ang imuk. Imuk. Nah, mamak. Nganen. Nganen ya. Oh, nyak nyunyi nyunyi. Nganten. Oh, ya. Ngaen. Nganten. Oh, mamak ajak imuk nganten. Oh. Imuk nak muani apa nak lo? Nak lo, mamak, imuk. Adi bisa nak lo, nak lo nganten yang maksudnya. Sing. Mamak ajak imuk. Nak lo wani, oh. Adi lo wani. Mamak, mamak, mamak. Bapak. Ya, oh, bapak ajak ibu. Nganten. Nganten. Mamak, mamak. Mau pemaksa aja sih ngedetang bungut. Jangan. Oh, gitu. Muk, muk. Bo nganten sekan sih. Muk, muk, muk. Hah? Eh, muk, muk. En. Bahasa apa tuh? Eh, tak uratnya nyungi bahasa. Oh, keluarga sih kene. Ah, nyungi, olo, gimana? Tak lengkap. Muk, muk. Muk, muk. En. Oh, jago. Muk, muk. En. Muk, muk. En. Nek, nak. Nyunan mama eh. Nek, nek, nyunan mama eh. Ao, ao. Tagel, tagel. Sing, ao, ao. Hah? A, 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 a. Nyengok. A, a. Mekelo-mekelo kok stresan cang ngomong aja Cina. Dia nak paksa cang milu cungi benci. Gadel. Ao, ao, a, a. Aas. A, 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 a. Oh, gagas, gagas. Eh, nggak acara yo galang ya, ibu oh nyemang launya luar biasa. Ulah apa? Tuh baca nak tuh. Apa? Oh, pura. Nyek, nyek. Pura Menyi. Eh, Desa Pakraman Aas Anginan. Pura Desa Pakraman? Aas Anginan. Kekes Kanginan. Aas Anginan. Eh, eh. Aas Anginan. Oh. Pelangi mau enek penonton ya nak nonton ya. Oh, nak alit-alit mending. Khusus nak alit-alit. Ah, asal yang nepuk nak alit-alit mending apa? Oh. Ingat yang ajak masa lalu jangan. Uci dan cenik bidan. Kadang cang belekat ada mone jenang cang. Karena mau kelo kalau dengar-dengar beritanya melekadang ci hampir 12 tahun, nyangket bungut ci di kenen kurun memeh. Ayo, ayo. Oh, bukan cenik ya? Oh. Ingat ci nu? Ingat aku ini, ini mone ngapa asuk yang ajak ramai yang. Masuk. Masuk. Dia masuk. Masuk, oh, E A. E A E. Sing. Yang ini mone, oh, asuk yang ajak ramai, eh. Dia. Masuk, oh, E A. E A. E A. A A. TK. Oh, masuk TK. Masuk, oh, kok lengkap ya aja nih. Apa aja nih? Ini acara 17 Agustus lo. Oh. Aja nih yang lengkap. Ujang. Mau macot yang aja lo. Pasti. Mau eling yang aja lo. Oh. Aknyet yang aja lo. Hah? Aknyet. Apa tuh? Aknyet. Apa tuh? Masa nggak nyet, nyet? Apa? Aknyet. A sampai nyet. Abjad A sampai Z. A sampai nyet. Wajib yang Begini aja nih. Setiap 17 Agustus lah. Oh. Mak ngajar mak ening, aku mak yang ngajak dulu ah. Oh, ci kau ya. Ah. Eh, kamu nak Omang Asmara Jaya? Hah? Nyet. Komang Asmara Jaya ada guru ci ya? Eh. Yang dini Pak Guru Jaya ada nih sing misi asmara. Eh. Nyet, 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 nyet tuh Komang Asmara Jaya kepala sekolah yo. Eh. Nyet tuh. Nyet, nyet, kebobolan bungut. Bungut kebobolan keceplosan gitu nah. Eh, eh, eh. Sing, sing, nyet tuh mana gitu? Hah? Nyet mana gitu? Adan ci Komang Asmara Jaya. Adi lungan adan ken bungut tuh. Eh, Mbak, angkat, eling jangan. Eling, Cen. Eling. Eling, Cen. Komang Asmara Jaya, wah an iya, liuna ngorahan, baus hadir juna. Bungutne medon intaran, munyine ngedegin basang. Bungutne ngawe pedih, Mang Eok Bagus. Bungutné sing praga. Sing kéto eling cangé lo. Nah, kéto dingeh cang. Sing kéto rép, oh, wah, wah, ini rép eling cangé. Kéngkén rép? Nah, ini rép eling cangé. Alihé maonin aran, nyamé nganyutang hati. Oh, ya. Ternyata ci lelagu to mara cang nawang. Padahal mbo dingeh cang, kadén cang kasété mapelilit karena agak cungih munyin gending. Ternyata mula gending asliné. Ci ngelah to. Ci mana komas? To panak cang ngefans jak ci. Berarti? Panak cang bo getep-getep bungutné ban gunting. Ayo. Pang patuh koné ci. Ayo, ayo, nak, ayo, bungut. Nah, aliang ya, Ben. Nggih. Aliang bungut, nggih. Bungut reject ké sombong. Sing apal cang lagu to keren to. Nula. Viral to. Iya, apal, iya, apal. Lebih viral ké lagu nyemut. Nyemut, nyemut, yang biasa, nyemut. Nyemut bengong biasa, yang apa? Bungut sing walék, sing. Au, yang tadi yang emo, abang, yang epuk, yang semut bengong, ah. Ambil lima eling. Nggih. Bengong nyongkok ke semut. Nggih. Maingan. Apa bajingan, bungut ci bajingan? Sing, semut, nak urip beli yang lu. Maingan. Sing bajingan. Sing! Lingapan, lingapan. Badingan. Oh, beliau. Nyengok mu. Tapi seken ci lah lagu. Yang lah? Keren lagu itu. Apanya? Hah? Apanya? Boh, yén lagu to saja apal. Tiap pagi panak cang nganter masuk, to beputar yang. Nah, ajak moné né mireng nah. Maksudnya? Ajak moné né dadi saksi. Yén mula kita apal én eling cangé, inget munyin cangé. Oke. Yén mula kita apal én eling cangé, bangké kita pes wanyu a es. Pes apa es? Yé. Maksud? Dadi apal én eling cangé. Nah. Apa? Yén mula kita apal én eling cangé, bangké kita pes wanyu a es. Oh, pes to beliang es. Sang! Pes wanyu a es, oh, jani bangké kita. Cash. Ya. Oh, nah. Il, il, il. Bubuk cash bin cicil. Sang, il, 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 il. Oh, deal. Nyohnyé. Hah? Apa orang ci? Il, il, il. Nyohnyé. Hah? Men apa orang ci? Il, il, il. Nyohnyé. Oh. Men deal, deal, deal. Hah? Oke. Oh, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, sing nyanyi sing man pes. Ah, ya, ya. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Ah, ya, ya. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi, pokoknya mesti boleh nyanyi. Ah, nyanyi. Nyanyi, Bu. Ya, ya. Oh, nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi, Bu. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Nyon, nyon. Nyon. Ya, kabulan ké cang bergaul caci, jak cungih seumur hidup benci cang. 2 juta, nah. Nah. Ini saksi, nah. Nah. Mai bo PC. Lét, mau eling, mau. Tapi harus 2 juta, nah. Nah. Ci bo majanji, nah. Oh, kan baunya. Ini kan ibaratnya. Kan getep cang bungut ci besibaknya. Nah, ada suaranya. Ini, Mai. Ini yang suara ngap, ini banget. Busan bo kété aja nyaman cang dini kan ngalih suara Pak Liu man salingan dini jumah kan nang uku. Mai ngalih suara jumah becing man to. Ya, nyamannya, nyamannya, baru, banyak. Tawang ci nyén né. Nyén. Tawang ci to nyén to. Nyén. Anu ya ci para sawon to. Nyén. Nyén, nyén. Menyi. Hah? Nyén? Nyenyi. Nyenyi. Leci. Oh, lenyi. Lenyi, nyenyi. Kan ci nepuk buah leci. Lenyi ya. Leci warnanya kan putih. Ini agak berekan ini. Anak, anak pemain putih. Bidan. Matuané kedék nyo. Oh, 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 mat, oh, anu, mat, mantua apa? Ih, anu, mat, oh, jelek itu. Anu, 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 Mas. Nggak boleh menghina seperti ini. Leci, né manggis kan cocok. Sing manggis, ha. Apa? Nyulen. Hah? Apa? Nyulen. Sekana. Nah. 2 juta. Nah. Saksi. Nah. Oke. Jos. Alihé maonin aran, nyamé nganyutang hati. Pak, ya. Alihé madon. Tumben cang nepuk nak cungih kedék, Bu. Oh, biasa, ya. Ya, biasa, nak biasa kedék. Salah, salah. Tadi salah. Salah, salah, salah. Coba ulang. Alihé maonin aran, nyamé nganyutang hati. Alihé bener tuh. Salah, salah. Coba ulang. Alihé maonin aran, nyamé nganyutang hati, Pak, ya. Oh, ngerti, cang. 5 juta, nah. Anyis emang nyonya. Harus cungih. Marilah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Aja, cungih. Aja. Tapi cang sebenarnya jujur, Mang. Iya. Uling ci mara nganten to cang sing taén malih ka umah ciné, oh. Oh, iya, cang awakné sibuk ngalih suara. Itu anggo ci. Amun saja ci sibuk ngalih suara. Tapi jadi kan bos santai. Nah, cang ngigel ugané ngigel ke Pejeng sing zaman singgah. Oh. Gitu. Jelek, jelek, anu apa? Cuaca jelek. Apa hubungannya basang? Sing anak pengaruh. Oh, pengaruh ya? Anu sangat. Nggih. Yang panas dalam. Oh, panas dalam minum nak eh. Bo maro. Boy, mak, mak, jamu, minum jamu. Oh, langsung macam minum. Eh. Boy. Oh. Weleng munyi basang. Nggih, munyi basang. Anak anang mumung. Jadi mek mek, oh, mumung, mek mek. Oh, misi kambing nih gitu. Iya. Mek mek. Aku kan baunya. Mumung, mek mek. Panas, panas dalam, anu. Bung bung. Mek mek. Ah, nak belen, belen munyi basang. Mani dok ke dokter cungih nah. Ya. Begitu pada milu kayak dokter. Mung mung, mek mek. Nyi mek nyo. Yén panas dalam minum obat nah. Ah, ayo langsung obat minum. Apa biasanya? Ya, kalau lihat gimana? Oh, loloh lihat minum. Oh, loloh minum. Ah, semacam. Menci yén panas dalam apa minum? Minum mang lihat orang. Apa tuh? Pangilang minum panas dalam, minum lalut. Urutan. Eh, lalut. Adi urutan minum. Sing! Minum lalut. Ah, yang minum lalut kan nak ngalah ya impal. Apa? Minum mang blend-blend. Belek-lek Blue Band minum. Blue Band tuh anggo nyangin roti tuh, yang minum ci. Sing! Minum mang blend-blend. Apa tuh? Yang mau olah nak misi yang marang nao. Oh, misi nangka, jus nangka ada. Wong, nak misi yang marang nao. Oh. Naga. Bear Brand. Oh, oh, jika Anda lemah, letih, lesu, segeralah jangan minum susu sembarangan. Ya. Minumlah susu blend-blend. Jika Anda panas dalam, ya, bibir pecah-pecah, ya, dan sariawan, ya, segera minumlah lalut. Lalut. Yén misalnya won bayu, yén cerecang biasanya won bayu ini minum vitamin cang. Oh, yén vitamin. Biasanya ané isi vitamin minuman suplemen tuh. Ané botol kaca misi kabanan sampi mapalu tuh. Oh, awaknya awak. Apa? Oh, yang minum mang anu, ah. Apa tuh? Minum mang lak ineng. Apa? Lo mau orang gimana, eh? Minuman mana mau botol kaca? Ah, nah, ané misi sampi, si sampi mapalu. Ah. Apa nih? Oh, ané minum mang lak ineng. Celak gingseng. Sing, minum mang lak ineng. Lah. Keratineng. Ya, yang sing cuma minum mang lak ineng, lihat, Bos. Eh, siapa? Eh, lak nyoh. Adi. Ah, amun sudah selesai makan, jangan lupa nyuci piring pakai sabun nyanglet. Sunlight, apa nyanglet? Jangan nyuci piring pakai sabun nyinyui. Apalagi sabun, pakai sabun nyip. Nyip. Nyip apa? Menci ngono nyip mana tuh? Oh, sabun nyip. Oh, nyip. Gitu. Yang mang, yang mang bareng. Iya, Mang. Pak Guru. Pak Guru. Pak Guru Jaya. Ah, Pak Guru Wijaya. Pak Guru Jaya kenapa Guru? Oh, iya, Pak Guru Wijaya. Guru SMP pidan tuh. Hah? Guru SMP. Oh. Yang mang, yang mang, maro, Mang Yolas, tolong sampaikan ini kepada masyarakat yang, supaya masyarakat yang, jadi masyarakat yang masyarakat. Menjadi masyarakat yang terbaik dan untuk masalah sampah itu, ya, loh, harus disampaikan. Oh, gitu. Itu yang memang ambut, itu yang Cang MC nah. Ya, ya. Bapak Ibu para hadirin. Salah, salah, Kak. Salah, Kak. Ulang, ulang, ulang. Guru bahasa Bali. Inggih ratu dané para semeton. Ay, salah, salah, salah. Lah, iya melang, ya. Memang yang ilmu. Ya. Ini, nyanyi, ini, nyanyi, ini, nyanyi, ini, nyanyi, ini. Onya kayak mangku nih orang cunging. Oh, nyanyi, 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 nyanyi. Kayak ada yang menggendeng, wah, nyo, nyo, nyi, nyo, nyanyi, nyo, nyo. Ayo. Yang dapat yang memang dari Bapak Guru Winyayo. Yang harus yang bacaan hari ini, yang malam ini, i hari raya Muo Nyemeng Ngelau. Apa Buda ngelemeng ngelau? Buda cemeng kelau. Em, ya. Nggih, sadurung yang membacakan niki, yang aturang pangastu arep umum. Sesuatu. Sesuatu. Hah? Tuh aksara pingit tuh Om Swastiastu. Oh, ya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Untuk masyarakat yang malam ini yang sangat yang hormati, yang yang cintai, Bapak Lurah dan Ibu Lurah. Eh, bojog cungih. Bapak dua, ibu dua, yang titiang hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, semeton sareng sami. Atur parama suksma aturang titiang ring semeton sareng sami sampun sida ring titiang magendu wirasa ring galah sane mabuat puniki. Nggih. Nunas geng pangampura, Bapak Bupati Gianyar tidak bisa hadir pada hari ini karena memang tidak diundang oleh panitia. Iya, iya. Panitia ngaturang parama suksma, kirang langkung nglungsur geng pangampura. Sapasira binjebos sane malinggih sareng sami ngantos puput acara puniki, nggih, pacang ngatur titiang satu buah kupon undian untuk kita undi bersama sapasira sane pacang maju, pacang molihang hadiah, inggih punika paket wisata dalam rangka 17 Agustus menginap 2 hari 2 malam di Pura Beji. Kan maunya. Inggih, kadi asapunika titiang lungsur mapamit, malarapan antuk parama santi. Om Santi tiga kali Om. Om yang ini, ini, Om saya ini, ya. Apa Om daki-daki? Om yang ini, yang ini. Bungut sih. Dan yang ini, yang ini. Nggih. Pak Patut. Nggih, semua yang terima kasih. Pak Patut yang dapat anak lingsir, ya. Nggih. Perusahaan lawan yang pertama. Baru nyanyi, nyanyi, nyanyi. Maut. Maut. Apa? Maut. Aku nak ngajak nyamong maksudnya. Nyen. Cewek. Cewek? Eh. Ah, yo mejunu. Adi eh. Eh, nak mau main yo, yang ngomong yo. Eh. Sing keto nyeritin. Gek. Eh. Cik, cik. Nyek, nyek. Gek. Eh. Beli. Ya. Sajan ja terus kaleng-kaleng yang beli yo. Ale di kamar mandi sana di bungut bangsa dalam blok itu beli yo. Ngerti bisa cocok kayak terus kaleng-kaleng yang beli. Apa bungut ngerepet nih? Ane besik ngerepet bungut, ane besik kejokan bungut nih. Gek. Yang. Eh, bu antos sange jak kramane main nak eh. Oh, berame semeton sareng sami. Berame saja. Yen suba rame pangena Cina kalpesu beli tiang nunas tepuk tangan pang semangat luar biasa. Tiang tenang ayah meriki. Eh, enak, enak, enak. Iya, Made Gunawan. Boleh, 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 boleh. Nek penabuh harap ang banjar. Mau mulai ni marah nengok. Made Gunawan tuh, nyahong, nyangol, nih. Asal itu, ini Made Gunawan. Aneh, kan? Enak, enak. Sepak Yanel. Apa sepak Yanel pun sepak Nanel. Sepak Yan. Ini kayak kuping sih cungih mirip. Sepak Yanel pun sepak Denu. Wah. Nah. Iya. Sepak iya. Amu Paen. Nyanyar. Amu Paen. Nyanyar. Ya. Lah, penampilan. Liu. Liunya. Apa ya, Pak? Hal, ya, manilah. Ini, mana, Pak? Pusang Bedingah. Ngai, Engken. Cap oles. Apa? Oles yang ener. Lek, ino lek matuane, lek. Beli. Saya ke? Nah, sampun. Ada madang samang. Pusangane. Pesongen. Itu nak, dikene cang tutug. Ai cang demen nulis, ya. Kadi demen? Nang, ya lebih bungut yang penting. Kan, cara borong landung potongannya. Iya, borong landung kene kan man masih, masih patuh li Tabanan. Beli. Masih. Iya, nak lihat saya dini di Jakarta. Anu, nak nyiu nang ijo. Tabanan. Ipal ya, ya? Ah? Ipal, oh. Matimpal? Nyan sing coblos nyiu. Eh, nyan sing pilih nyiu. Nyan musuh nyak ya jadi, eh. Eh, nggak musuh nyiu. Weh, bocah awak lo nyoblos sama ni. He, sorry. Oh, gek cewek. Nyen lo. Eh, Kartono. Beluung adané I Gedé Madé Kartono Yasa. Tempat tanggal lahir Buahan Tabanan, 19 Mei 86. Hah? Agama Hindu, jenis kelamin ragu-ragu. Ah, iya. Mana karuan tuh? Eh, perwadan saja nih. Dia pernah ragu-ragu. Iya, udah tabrak buah ada raya tak semua prepare. Nang igel nak, eh. Ngoyong malu. Prepare busan. Prepare, kan? Tegul kuri. Eh, ngoyong malu. Apa? Ija nyi mangait-ngait cara senuk larpu jeneng. Nih. Hah? Nak cara senuk larpu jeneng. Dia mau kejang caca dah. Pih, beli. Dah belah beli sisi milih cang. Weh, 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 weh. Jangan, uling ianya yang Apa nyang? Cang, kita. Sa, ya, ya, oh, kan baunya, ya. Ya, ya, ya. Keken, lagi nyekek. Eh. Buat di mana bencong? Né madan, né madan grup CBK. Apa? CBK. Cungeh bencong kalah. Oh, kalah. Nah, si keken. Mana dia grup, pulang? Ngai, ngai grup baru madan grup Cubek. Cubek. Eh. Cungeh bencong kalah. Kan né sendok né cubek dah. Lah, lah. Bapak imunisasi bikar ya, nggih. Yuk. Mang, ngemo, ngemo, jangan. Aduh, arep padang. Saminé ngalenteng alus. Manung wodang cacapingan. Ah, wi, wi. Wi, jang manut endang, jemak ya jam deblok. Yén né tungang mai banjir beji. Iya. Mempet ben telabah. Perwadah aja kadén cang mokoh, cang lo. Dah, ci bisi ngomong, masih sing milih cang. Sabar, Ngap. Ah? Ngap, angin sing ini nyak ya. Aing. Sabar. Eh, bungut, Ci. Misi kéné, Ci, Ben. Mendukung, Ci, Ci. Ah, bungut. Nuk, jauh. Sing nang bangun. Ada cang lah timpal kéto. Kéngkén. Mara umur 29, bos sing ngidang bangun, bimané jeg sayangang jak keluargané, magenep. Oh, sangat. Oh, magenep beliangan. Mai? Wadah, lembu. Dona kéto, tapi ampura banget nih. Wau kocap, tan milih raga, ah. Ah, ci ké bos sing milih cang. Nyi, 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 nyi. Nyén ci. Nyi yo. Panak I Pugeg di Buahan nih, ci. Bapan madan I Wayan Pugeg Arianto, mémén I Ketut Ledeng Asmariani. Lang, belang. Ajan né bensi. Pidan, ajan. Pidan nak jegég potongan. Eh, jani kan jegég, cingak dong bodi langsing. Apané langsing? Maksudné? Yén ibu-ibu cewek-cewek dini luung bodiné seret, seret. Hah? Yén né lén, seret, ser. Ngoyong malu. Ijot. Ija nyi man nepuk nak luh nyonyo nak ibeten. Nek ni becik. Ngerti nak luh kapang-kapang. Samsung merek nyonyoné. Samsung. Sambuk ajak busung. Pidan ajak ngigel di Kintamani jeg gedenan sibak nyonyoné. Begitu? Begitu nganggo sepon tuh, nganggo ngumbah piring besi tuh kan mencek besi. Ci kéngkén tuh. Yo, nyemek nyonyo ini kan. Hah? Apa? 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 Nyinyi apa? Nyinyi, nyinyi, nyinyi. Jijik. Nyemek nyonyo. Bé, prajani orang jijik di depan dia sareng sami, di kiri ngayah di Ubud, prajani orang jijik, bong di belakang bangpot, nyak aja masih. Hehe, dasar bungut mang oh. Jeg kalis bungut ci, yén kéné anggon ci kurenan jeg nyakit ati ci. Adi nyakit ati? Munyi kan apa ya? Ayo ngap nuwung, ngap. Adi luwung. Jaman ngap. Maksud sini kan? Apa tuh? Apa tuh? Yang aro yang kapal. Aro menék kapal. Adi bisa demen céné bungut kéné. Jaman yang urat yang nyemak itu banget. Urat yang unung semang api apa apa yang menyebut semang munyi apa? Apa yang cang ulian cang? Aing sing nak bertahan cang. Bertahan. Oh. Apa jani bertahan? Oh, nah, artinya nyen, nyen ya, nyen onengan nyen. Yolas ngalih calon kurenan ané lembian munyi. Aduh, adi kéto. Adi kéto? Luar biasa. Keuntungan apa? Semang memunyi, ngainya memunyi, petang memunyi, bén semang bén memunyi. Nak luh luar biasa. Adi ranang luar biasa? Baik yang beli bas. Adi kéto? Ini baik ngamah munyi. Yang kéto genset ya beli neng, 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 gitu. Ampura banget niki semeton tiang sareng sami kuangen titiang, perkara titiang niki ring wewidangan jagat Kutuh. Wih, Kutuh. Apa Kutuh pang kéto bén bungut ci. Nih, ah, esok aah. Hah? Aah. Kekeh. Aah. Hah? Punduhang bebencong jak cungih ngoten. Désa Kekeh. Alah minu, alah minu. Désa napi niki wastan, ampura banget? Heeh. Hah? Oh, Désa Teges niki ring Kecamatan Ubud. Gunung Jati, Kecamatan Gunung Jati. Tadi Gunung Jati? Oh, adan kéné wilayah Gunung Jati dini. Kecamatan Gunung Jati. Ay, awal ulo iya, yo. Provinsi Gunung Kidul. Dulu iya, iya. Ampura banget niki semeton tiang sareng sami kuangen titiang perkenalkan diri terlebih dahulu niki, wasta titiang pagi, malam, sandikala, tengah malam. Beda. Yén pagi, sandikala, tengah malam beda. Beda, karena cewek Tabanan terkenal dengan nyari sentana, makanya harus banyak punya nama. Mana yang semangatnya, ya, ya? Yén cara jani, ah, jani. Mapayah jegég. Peteng nih. Lén dan yang. Iya. Gék Sekar. Gék Sekar. Ah. Mana yang semang? Lén. Nyén. Kertono. Mana yang angai, ya? Lén. Nyén. Kartika Plaza. Plaza. Ampura sayang ya, tadi kena cium sayang ya. Terus, lama gak ketemu ya, punapi gatra sayang? Oh, sayang, sehat ya. Ngap, laun ya, buat anak wani, ngap. Kéngkén. Mesti nganggo mic. Apa? Mic. Kén mic. Oh, ada mic. Huh, nyang ong. Oh, jago pesu. Nyang ong. Oh, ci ngelah kéné pidan. Ngelah pidan. Kéné biasa ya. Apa? Putar biasa. Lamun lén. Huh, nyang ong. Oh, jagung. Hebat. Nyang ong, nyang ong. Oh. Jagung. Sang. Nyang ong. Jantung. Oh, jantung. Hop, hop, puk. Huh, nyang ong. Ada cang jagung pesu, tadi popcorn bungut ci. Mang, ada cara nepang ilang kéné, Mang. Agak-agak cungih, agak badil tuh. Nah. Coba diman Gék Sekar pasti hilang. Ah, heeh. Cepok, Mang. Sok, ayo. Sok imut ini tetep kan langsung yang bener-bener, ayo, banyak ya. Yo, banyak ya. Bé, Bang, cepok, kan? Ah. Bang, Bang. Yén nawang ulian iman, ya, ya, ya. Nyamuk rumah, ya, ya, ya. Tadi gitu. Apa? Kroma? Mau lewat yang ajak ni. Tadi gitu. Lagi puan ngijal, oh. Main kesempatan di mobil. Begitu. Sesep yang bungut ya. Oh, sesep biasa. Apa jak sesep yang bungut yang jak yo? Ada setut tu. No, yang bungut yang jak yo. Tadi gitu. Yang beli hanya sep yang bibih beli, oh, belanja nak ajak bibih yang, oh, harus hak up macam sini kan? Tadi sih. Bungut yang bawa. Engké carané? Terpaksa. Ngujang. Nak nyaruk unduk sama iya, kan nyesep bungut ya. Engkén. Ilep-ilep. Ayo nyesep. Makanya jijik kayak kalau tuh ketemu beli omang tuh loh. Wah. Ah, jangan apalagi senyumnya tuh loh. Oh. Dap, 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 kan lah. Ayo, ayo. Cang, kéné. Cang botem tunangan jak ni. Oh, banyak lah ya. Man, tahun 2018 yang tunangan. Ya udah, orang-orang dini nak rame ngatur ayah. Tuh, bengi bapan cangé mati. Ayo, Mak. Petengné kan ajak mulih jam 9.30. Oh. Pucuk mau merok, gitu, merok, ya. Tiba-tiba, peh, nyén to ngap, né bemantu mé jegég sajan. Ngalin juang kéto bapan cang. Juang lu. Semengan ke kamar mandi, cek bareng-bareng, bawa majujuk ngenceh kéné. Baru makipekan jenatan né ngenceh majujuk kéné. Peh, gedén keran né. Langsung kéné apa? Oh, ledeng gedé langsung. Bah, bapan cang mati sih kata. Tahun 2018 bapan cang mati. Hah? Sing manduasa tanem cang kayang jani sing mentik-mentik. Iya nak mati, anaknya mentik, anak hidup, anak mana nyak mentik. Nah, bapan cie tanem mumpung hidup. Bapak jangan, atuh, masa, iya. Iya. Mati. Oh. Ah, bapan cie kan hidup. Ah, ah. Tanem, tanem. Jiping. Sing, né nyawang nyak mentik bercabang dua, cang diusip sik. Ai, ai, ras titiang apa campang bin nganten gitu loh. Hah? Anu, nyi janda? Ih, bukan janda, spesial sekarang itu beda, 2026 tuh cewek sekarang itu bukan janda. Apa? Jadu. Jadu. Janda duda. Oh, ini luh wani ya? Ah. Oh, luh masuk, wani masuk. ACDC. Apa? Tuh, positif negatif, apa macam kita? Sehingga kita ampura banget niki nggih, semeton sareng sami nggih, nawang riki wénten nak jomblo, teruna-teruna nika, ya. Tapi yang ngajak nih sopan kok, Mas. Sopan. Sing cara kuren cang, sing cara kuren mang. Kéngkén. Yén kuren mang kadang-kadang itu kan, put, gitu memunyi kan, yén sing. Iya. Bolos jitné. Gitu lah. Sing, nambah operasi. Hah? Serius? Ih, pang kembali perawan gitu loh. Jahit jitné. Hah? Jahit jitné. Emel lo, lim. Itu, janji, apa emel? Apa jahit tuh? Iya. Kurang apa? Operasi. Ulung busan. Ulung cang busan jahit tadi mancang, eh. Iya. Ini mani jahit, oh. Hah? Saling dengki cungi jak bencong. Orang limanya menjahit, saya memutih. Yén cang mara sekan menjahit bungut cang ya. Sing menjahit tuh. Mobras tuh. Kan oleh. Kan oleh. Aing amat. Ayo, oleh. Damai, damai macam. Sama anu. Ini ngamat lano. Sik. Anak itu yang sama. Yén sih udah di kita. Iya. Cocok sih udah di patih. Paeh. Hah? Paeh. Pas sih. Sing, paeh maksudnya. Bandung. Patih, patih. Oh, ya. Patih. Oh, patih. Mana Cen? Oh, nih. Nih, nih, nih. Patih ada. Ah. Cocok situ. Soalnya malu. Iya. Oh, no, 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 nyonya. Yang mana? Oh, nyonya. Nah, nawang nak ngerti nak perasaan cewek tuh kapah-kapah itu loh, sayang. Ngap. Gending, Bang, yang gending. Oh, bisa magending? Bisa lah, anu, Bang. Juara satu magending di lapangan Astina Gianyar. Lagu apa? Ajak kuda peserta kan tuh? Ajak dua anak kolok sih. Ajak dua pesertané, juriné, penontonné. Bener sih juara. Ngap. Lah, enak banget. Anu, Cen. Lah, oh, nak luh, jadi, ini kan anak viral, oh. Anu, Cen. Anak yang Beli Omang Sayang. Ah. Itu lagu tuh. Ayo, nak album ya, nak dua, apa? Lagu ini kedua. Anak yang baru, oh. Anu, Cen. Anak enak, oh. Mama pesu, mama cemburu. Yang mama ngalih mama baru, mama. Tadi mama ngalih mama, kéngkén maksudnya. Ci gending nak itu ubah-ubah, kéngkén gending nih. Cik adi mama ngalih mama baru. Sekarang mama baru, mama cemburu. Yang mama ngalih mama baru. Ya, banyak anjing ya. Mama pesu. Mama cemburu, yang mama ngalih mama baru, mama pasti cemburu. Jadi mama aja mama. Sik, mama, mama. Oh, bapak. Mama. Bapak pesu, mama cemburu. Asik. Yang mama ngalih mama baru. Ya, bapak ngalih mama baru. Apa mama ngalih mama baru? Cek benyah gending benci. Ampura banget niki semeton sareng sami, ampunan pun kénten nggih. Anggén pikobet niki, niki nak cangkemné marusut mambe niki nggih. Mambe apa? Mambe marusut melaspas. Ah, jan mani plester dik pang lengkap ya bedik nah. Ayo, nyemanyat ini sesama. Nah, nah, nah. Apa subangnyat? Sing. Nah, coba ci ngeladenin nih, cang sakit nah, saya migrain cang kumat bener ngopi ya, yo. Halakan, halakan. Apa karatan? Lah, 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 wayang seni anu ya. Apa lah, lah? Lagu wayang seni anu ya. Ah, engké gitu. Halakan, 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 al inamunur. Mawang ya, nyai ya, nyai. Sing kéto, yén mawang ada, mawang ada, temongkang ada, kéto mawang. Iki mawang, oh, temongkang itu lah. Nya, nya, yang umi. Mawang ya, nya, uha ya, ih, nyena ya, u, nye ya. Nyai ya, ya. Onyo buah berubah tadi. Nggih, bénjang malukat nggih. Iya. Mani. Dija. Iya. Né dini di pempat né. Dini beji né ja lukat, iba ja lukat dini. Maksudné? Banyak akang. Hah? Banyak akang, eh. Apa? Banyak akang, eh. Apa? Kau gang. Eh, nak, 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 mun. Sesuatu. Mama, ya, ya, ya. Nih. Iya, saya angkat. Mama, mama, mama. Sesuatu. Nah, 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 nah. Nye, nyo, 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 nyo. Nyam, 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 nyam. Nye, nyo, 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 nyo. Nyo, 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 nyo. Wah, mama, nyo. Bungut. Ada nelpon. Ubah. Jero? Eh, jero. Ada nelpon. Jera, jero. Kan ini motor ya, Mak. Weh, nak melanyu ngomong aja yo. Nunas lugra Ratu, jero bendésa titiang, jero pemangku titiang, nembé titiang aturang ayah, tambet kalintang titiang, mangkin Ida durus mabaosa. Nah, nyi, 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 mama. Tidak ada bungut yang anu, nih. Aji Cok Krisna apa? Eh, eh, Kak. Sing yang lewat bapak apa? Aji Cok, Aji Cok. Aji Nyok. Ini yang mana, eh? Dua, ya, Icén, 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 margi, icén, margi, gedé. Eh, Kak. Buka. Awaknya, Kak. Wah, elem ing. Ing mebok. Sawak sing ngono. Nak ci ora nang, eh, gek, gek, ora main ngibur. Ngibur. Eh, pang man ngayah né kepet pas sing pocol. Oh, mana jebos? Hah? Ah, mangkin. Joget. Oh, ngaturang ayah. Yé, ngayah joget. Tari joget, tari pergaulan sing dadi porno. Sing dadi porno. Goyangannya hanya kiri dan kanan. Bang, contoh ané luung, karena tari joget adalah tari pergaulan yang digunakan untuk menyambung sebuah tari komunikasi. Ini sering untuk berapa luar biasa sekali, nyerang suruh sayang. Nyoek mumong suneng ayu. Apa tuh? Artinya? Nyoek mumong beling payu. Nyo, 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 nyo. Kada cang nyang idang beling, wak wani. Oh, jani mara muruk kita. Jani mara ngalih patet nah kita. Nah, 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 nah. Sakenana magamel dong ngebot kita magamel. Inggih Raja Rauh, hati Mama menyu. Mama nyembur. Bengong nak cenik itu. Alon, alon. Adi ngranaang bengong? Ada bungut makeledan kéné. Yo, mana oleh, ha? Inggih. Ini umen nyanyi lewat jaga bencong, ya. Iya, tepuk tangan yang meriah niki untuk penampi titiang. Ngiring semeton tiang. Iya. Sami-sami, dumugi kapalihan kerahayuan, kerahajaan, selamat dalam murah rezeki. Ngiring sayang. Ayo. Kadéna dugok, ya. Nah, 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 nah. Main aja. Iya, tepuk tangan yang meriah. Tepuk tangan yang meriah. Iya. Ah, igal, igal. Ah, ngibing, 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 ngibing. Ayo, ngibing. Ayo, sira malih. Ratu Surya Titiang. Kirim, Pak. Mriki. Si adonya. Kebuka, kebuka margi nggih. Jeklah tembok alih ya mangkun. Ayo sing. Mama mesum, mama cemburu. Nggih, man pengiming. Sing. Onyang takut. Iya. Tumben nepukin bangkung magelungan gitu. Masajan ané ngigel jogét bangkung ané mara busan ngibing pertama patung bayi sakah. Ané busané lanang é. Oh. Sing. Nyén. Bang sopo. Berpikir nak ngibingin nyi tawang. Ané rada berpikir. Kalau kéné ngedéng-ngedéng cang kenal nyi pertama kan nak langsing. Iya pidan. Jadi makanya atur nak pola makan. Men, carané? Dong awak makan peteng né meken tidur makan. Yén cang bondrés kan wajar. Wajar. Ngadep bodi jelék. Benar. Nyi wak dadi liku pang nyak jegég. Hah? Makanya kurangi makanan-makanan berkaki empat. Berkaki empat contohnya? Meja, kursi. Ya benar. Makanan yang berminyak kurangi mesum. Modelnya? Apa? Pertama, Pertalite. Ya nyidang ci dong ngajeng bé siap megoreng, bé céléng megoreng. Men kudiang. Sing dadi to. Men? Harus embonang malu do né megoreng, daro lolor punguté. Yén pang nyak énggal berak. Contohné? Do milu program apa dan to ané? Herbalife cang suba, loloh cemcem cang suba. Di TikTok to kan ada obat-obat to. Ah? Do percaya cang magenep beli cang sing nyak meragang. Oh, sing nyak. Cara paling sederhana tawang. Apa? Makan kuangin, ah? Meju kerengin. Ai salah, salah, salah sing. Kayak cang sih, oh. Apa? Pidan mémé cang moné enak, enak men. Oh. Jani jak berak enak. Tapi ada moné berak mémé cang. Pidan monto gedéné. Oh, wah, pidan ayo joy. Satu bulan. Boleh sih jak mémé sih. Nah. Ini macam mana? Woi, ya. Ah. Ya, enak jak ibu anyam barangnya plus 2 juta. Ané cén. Nah, Bang. Segera tuh dia. Nah. Yang mana? Ini ki? Nah. Duh, nyaman titiang ah. Saudara kembar. Do macam-macam. Kéngkén. Tolih uling di baju serba gadang. Serba gadang. Tas motif gadang. Ah. Nyi Roro Kidal to. Sing ja kéto. Ampura Gusti Ayu sudian titiangé sehat. Oh, pakaiannya luwung. Pakaiannya? Dua, nggak baju warna hijau. Bener. Aman noring. Ah. Ancang barak, hijau nyamuk. Jam genep ketarang sih. Masa aja nih. Tapi luar biasa sekali niki nembé tiang aturang ayah niki dumugi sareng sami kepolihan kerahayuan kerahajengan, keselamatan lan murah rejeki napi malih nangun yadnya jelih dina mangkin. Puja Wali. Puja Wali. Di Kayangan Beji asa sangi sebenarnya 6 bulan yang lalu. Benar. 6 bulan yang lalu. Pas 6 bulan lalu Mang Kenusa. Hah? Pas Buda Cemeng Kelau yang lalu, Kenusa. Kenusa, Kenusa. Cang ngigel masih di apa dané di Sayan. Benar. Ci Kenusa. Benar. Sing ada nyidang maya sesangi, jani bayah. Harus sesangi. Oh, karena jani saplir sing milu. Ah? Bin 6 bulan, bin bayah bin pok, pang genep saplir. Oh. Yang terus tiap 6 bulan maya sesangi. Engké carané nyén bu pensiun bin 6 bulan bin bayah sesangi gitu. Yén suba onyang naur sesangi. Nah, bin ngaé pura membangun bin ngenteg linggih bin bong ngigel mai. Ngigel mai, tapi awang ayah. Ngayah. Oh. Sing apa-apa. Oke, ta? Ing. Iya, yén cang sing ten kéto. Iya. Man? Sudah mana gak dadi pragina ujang. Iya. Ngayah ngibur semeton sareng sami. Benar. Sing cara ci bedé-bedé ngomongang jak sesari, sesari. Yén cang cukup daksina. Daksina? Daksina. Misi pras pejati. Pras. Misi apané madan, apa adané bungkulan. Benar. Misi madan lis. Lis. Misi ané madan pras pang jangkep. Yén sing mepras sing jangkep upacara. Benar. Misi canang sari, jangin sesari gedé-gedé, pis bolong nem kéténg. Né marep ino unus ikhlas. Harus ikhlas. Saja. Pis bolong elung éténg. Nem kéténg. Nem kéténg. Lu dipersembahkan kepada Sang Hyang Taksu. Benar. Lu simpen di dompet. Hah? Makanya harus nem misi. Nem, oh, nem. Nem, nem kéténg tuh anggon neteh 8 juta nih. Kan maunya. Itu lah itu. Oh, ini ada orang ayah, ayang lemuh jan cangkem ida. Itu bener-bener ngibo. Men jani raga suba man ngaturang ayah. Benar. Besik sesangi metaur. Sayuwakti. Nomor dua nak semetoné masih Buda Cemeng Kelau uling semengan ngaturang bakti mila-mila karena Puja Wali di Betara Lambut Sedana. Pang nyak onya mesari dumadak-dumadik ja cara Puja Wali di Beji. Payu Sayuwakti. Sing pekat-pekat. toya di beji, pang rejeki semeton di teges masih sing pegat-pegat. Pang membah, pang mengalir, gumanti sonyo semeton di teges kena rahayu. Kayang né ada pembangunan di balé banjar, yén ulang tahun sekaa truna bin raga mai, yén aliha acara odalan di pura bin undanga, yén raga aliha, dikaget sing aliha, kemai kan pokoknya. Mai, ya. Oh, mai kan. Apa pegaé dini mabersih po di lampah ya. Mai kan pokoknya. Mai kan. Bin mani nak bek ngaturang ayah. Tapi beli mangai ok kan. Ngujang? Nih, ngubuk tenda eh. Oh, kan baunya nih. Eh, bek kejap nak sot jani nak kalau ada busan tiang pun dikasih tahu niki sama semeton tiang sareng sami niki kawentenan penyanyi. Oh, iya. Serius, bapaknya tadi bilang, niki kawentenan Dek Uli bersama Widi Widiana. Tepuk tangan niki yang meriah niki nggih. Jani. Jani. Dini. Hah? Dini. Magending. Dini. Semeton sareng sami niki nyaksiang harus Dek Uli bersama Widi Widiana kal magending, tapi semeton sareng sami kangyan nonton lewat YouTube. Lah, anu mana saan? Yén ada té alu dini jeg pulang cang bangkénnya dini. Eh, nggak bocor nggak. Ada gitu. Mesti ngamah lu. Oh. Ada gitu. Lahnyan beli ngamah. Apa? Lahnyan. Apa? Lanyan. Apa? Apa tuh? Lanyan. Aku nyipta lalu lanyan. Lasan. Alu lanyan. Kayang beburuan ubah ci adané tuh. Lanyan. Untung sing né manggending cening bagus. Oh. Engkén? Nih, coba manggending cening bagus. Nyening, nyening, maeh, maeh. Coba nying, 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 nying. Alih maonin alih. Alih semadon. Nih, nih. Sebelah tuh. Udah, udah, udah. Anyeh nyemen on inyanyan. Harus gitu, harus mikirnya bunga. Oh, mula harus gitu loh. Harus nyuwun. Ah, jani lan ngaturang suksema ring sang sané ngaturang, ping kalih nglungsur geng pangampura ring semeton dini. Udah, Paman. Duaning sami sampun tragiang. Uduh, Pak Man, Pak Man. Eh, uduh, Pak Man, Pak Man. Pak Man, Pak Man. Mapan onyo suba tragia, suba pragat, suba jangkep. Sananing yadnya sané kamargiang ring Pura Taman Beji, suba nyidang mamargi ping kalih sesangi suba mataun. Ring puriang malih baos pamiarsa sinamian kirang langkung sinangampuri. Nah, menawi wénten yén tuna langkung atur paribasa titiang, ri sajeroning titiang ngiring Ida Dané pareng sareng sami ngaturang sesolahan puniki sampun janten. Tama titiang kalintang, unjuk lungsur titiang lungsur geng pangampura, ngiring masandekan ring purian sareng sami, titiang lungsur mapamit ring semeton sami. Ngiring puputang sineb antuk parama santi. Ngiring pinaka pamuput atur lugrayang titiang, titiang saking Bolale, Bondres Lalung Legot, nglungsur geng pangampura, mapamit malarapan antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Ayo, suksema. Jalan arake dumang padom besik. Dija man tunggu gong kayu gelondongan gitu. Ngoné sugih gumi di Mambal, pura mukir. Wih, natah pura bandara internasional. Wah, hebat. Suksema, panglingsir sareng sami akhirnya polih ngayah di Pura Dalem Cungkup. Tempat setanah Ida Betara Wisnu Pasupati yang memberikan kebahagiaan dan kemakmuran kepada masyarakat Mambal dan sekitar. Mula makmur guminé to kayang tiang né kalah ké man gaé dia. Yén sing mula ulian gumi makmur to. Do kapan nyidang ayatnya kéné parkir lapangan linggah khusus. Itu parkir di gitu, di daerah apa ada di luar negeri tuh, Kuala Lumpur. Oh, pecalang, Pak. Iki, iki, Pak. Mau loro. Brak. Aku ini, Pak. Séng, Gus, plak. Mula gumi sugih séhat. Nah, setungkara yan boy raga nyak kéné pakedék pakenyot napi malih penonton ané baduur dika suksma. Ngentut tuh bas kerasnya. Mau balik ngentut mai. Tapi harus ngentut. Karena ciri raga sugih sing kuangan tut. Makanya cara dikit yang ada nengah mau dikit pai. Dijeng igal, pura dalem cungkup. Wah. Siplang. Nah, ini tepuk delornya ada nak makarya masih sing ya alih kira-kira gitu masih berpikir. Nah, yang penting iraga mangaturang ayah ring ajeng Betara, pang onya ajak pakedék pakenyum, inilah Bali yang indah, Bali yang begitu menakjubkan, Bali yang spektakuler, memiliki berbagai macam keunikan tersendiri. Yén iraga ngorang di Bali nak jak unik tuh. Batu koné sembah. Kayu koné sembah. Ada nang orang, wah, nak Bali tuh lengah-lengah, nak Bali tuh sakti-sakti. Ngajak kayu nyidang ngorta, ngajak batu nyidang ngorta, ngajak buron nyidang ngorta, ngajak keluarga nyidang kuwi. Tuh hebat nak Bali tuh. Kayu aja kaki-kaki, bin selelem menggalungan mabuana, panget nget nget, getok getok getok. Kayu aja ke motor, tepuk pisang. Salingan ngorang kaki, cicing liwat. Misan dadi cicing. Cicing dadi nyama ngurah, ngurah kan cicing né, ngurah Stephen adan. Yang lah di Bali mah cicing né madani Bobi, panak né blotong. Gumi mau balik jani. Orang mau balik, mau balik yang lah Pak De jumah Pak De dapat adan. Jadi dapat tangan ah ya. Nak nyaté dapat tangan tuh. Nak ngaé lawar dapat tangan tuh. Nak ngedum kayu dapat tangan hilang. Tuh Pak De dapat adan. Wih, lengar. Obuh cicing papat. Cicing né cara bungut né mangéok tuh. Uk. Ongkong. Tuh mamang cicing né. Ati. Bé siap, nasiap, bé pasih. Iya gerang amang. Kalau rén pada adi gerang bangin ragané di cicingé nak bang has buluné nyenengap. Oh beneh, Pak De lengar tuh gerang amang. Cicingé gembrong, iya lengar. Rela hidup menderita demi cicing yang gembrong. Yén suba rainan, wah, cicingné ajak jalan-jalan, "Ayo, Bobi, Bobi, Bobi," gitu. Panakné tengesan di belakang. Mau balik-balik guminé, makanya orang tiang guminé jani gumi pemajan kali madan Kali Yuga. Segala musibah bisa muncul, segala petaka bisa muncul, segala musibah bisa terjadi di muka bumi, tapi satu yang harus kita kunci, jangan pernah surut bakti kita kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, karena beliaulah pencipta dari segala yang ada di bumi Indonesia tercinta. Hah? What are you talking about? Ini orang cuma baut. Adi mau baut? Mencing orang aja mau baut. Apa orang sih? Bahasa Inggris, you have to speak in English. You know, Mambal is one of tourist object here in Kabupaten Badung. Yeah, isi mambal isi dalam cengkep. Setelah awak dalam cengkep. Mun bahasa Inggris koné sih. Gumi Badung nih. Gumi Badung isi nama gumi Badung tuh. Men? The Badung Regency is Sukat Ayung. Yo hanyut dini bedlot ngena. Yén dini di Badung nak anyut pipis mesambeh jumah cangé anyut ambulan lah teko. Ada bisa? Belabar tuh. Yén ini anyut, wah, tamu oh, very good, ya. This is Arung Jeram, yén jumah. Itu daerah Badung lah tuh. Badung. Oh, gumi hebat-hebat ini. Dija cang liang gumi sakti nih dini. Ada sakti. Dini gin ngidang punyan gedang berselingkuh ngajak punyan debong dadi taring. Ané paling sakti kayu nih. Kayu apa? Nih, bu kayu nih tenget nih. Ada tenget orang sih. Nih lengkap nih. Lengkap ya kan? Liu baterai nih. Ija ada kayu mau baterai. Boleh. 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 Makanya nak Bali kéné caranya menjaga lingkungannya. Coba aja ci nolih ada tongos kosong, bu nak awang ngentungang sampah. Bener. Jangan tulisan dilarang buang sampah, binjep kena ngentungang deh. Ini tulisan yang buang sampah anjing, binjep ke tulis hilang, ngentungang sampah. Men caranya? Kain poléng beliang saputin tuh. Apa saputin? Kayu da punyan tiing, punyan tiing saputin. Da jangine tulisan tenget nak ngenceh sing bani kema salingan ngutang luluan, makanya bila perlu kuren ci saputin. Pang sing ada. Cang taen kejadian gitu. Ada gitu. Sing ada punyan kayu. Begitu. Tanah kosong. Tanah kosong. Patuh bujin tulisan sing apa dan sing dilarang buang sampah, tetap ada nak ngentung dulu. Begitu. Terpaksa. Inggih. Pelinggih jin. Pelinggih saputin poleng. Biar semua banten yang penting ada pelinggih. So, sing pelih tu, ci pelih tu. Ada pelih? Tidak semua tempat bisa diganti dengan pelinggih. Liu nak Bali jani lengeh. Ada lengeh orang ci. Beji jangine pelinggih. Oh, sing dadi tu. Pelinggih beji tu apa? Apa? Kayu, batu, yeh tu pelinggih beji. Dija ada batu gede, ada kayu gede, misi yeh begini. Itulah beji. Jani pelinggih jangi tu jumah jangi belabar lantas anyut pelinggih. Sing anyut petarane. Yang zaman pidan batune keweh ngalih anyut, kayune keweh ngalih anyut. Oh, berarti yang ada yeh sumber mata air. Sumber mata air, ada pasti batu. Ada batu, ada kekuatan yang menjaga, ada kayu yang tumbuh, itu bagian daripada konsep Trimantara. Oh, yang gitu berarti dajan rumah cang beji tu. Apa tu? Ada kelabah, batu pule. Beji tu. Beji, beji dalam, ih, beji dalam tanda kutip. Engken. Tongon subak. Oh. Batu cara betene kan misi gitu. Engken. Batu, punyan pule gitu. Itu beji tu. Beji itu makanya kalau sampai beji itu ketemu dengan saungnya. Beji apa saung cara keris? Beji bulakan toyo ini. Nah, muluk itu, makanya ada macam-macam di Bali itu kadang cowoknya purane patuh. Men? Men cara dini tu cang tumben muspo kan. Pura Dalem Cungkup. Apa bedane jak Pura Dalem lelianan? Yen dalem cang jumah dalem kadang inguh. Ada kingo? Sing idang karya karamone. Yen dini dalam keadaan inguh gitu. Ye, makanya orang tua di masa lalu dija ngejang sastra. Dija. Di pelinggih ngejang sastra takonin krama di mamar takonin sira melinggih Dalem Cungkup sing pada nawang. Bu, iya cara pang tawang. Iya tolih purane, apa instrumen purane, napi gen bedogol di purane, apa patung purane, apa pratima purane, dija tongos purane, mara raga nawang posisi. Yang dicari tongosne, yang dicari. Pura ulun cari adane. Oh. Yang di pasih tongosne, pura ulun pasih dah. Ulun segara adane. Yang di gunung tongosne, pura ulun gunung adane. Yang di alas tongosne, pura ulun alas adane. Yen pura jumah to ane mekuris, to sing mulu. Sing mulu, pura jorok to. Sing, nying orang jorok. Mencing orang-orang sing mulu to. Jorok to. Ni beci milu-milu pariwisata sing karuan-karuan to jorok orang ci. Nyonyo satuang nyonyo orang ci jorok. To rang done ngenah nyonyo ne ujang sing jorok. To BH aja salukin rang done. Sing tadi gitu. Jorok itu tergantung tempat, bro, you know. Iso. Ada yang ci kan bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris kan? Wah, cang ajen bahasa Inggris. Cang 2 tahun makanya di Kuta di resepsionis bagian cook. Ija ada resepsionis di cook. Cang, bawa nak bang. Eh, bagian cook tuh di belakang di kitchen dong langsung jadi resepsionis. Yen cook tuh di tengah tongosne. Ija tongos cook, yen di awal ija tongos cook. Ija. Dini. Makanya dini ang. Ang? Dini ah. Ah. Asal bekuangan ye ang kolongan. Ang. Asal pesu ye ah saselne. Dija tongos cook e. Dija. Di tengah, maka dinilah dimasak. Oh, berarti angku ah. Angku ah. Sangsot di dacil. Mencang bahasa Inggris. Ucing orang mau kayak di cook, ujang bisa di depan. Kitchennya di restoran di belakang dong. Sing di kitchen tidak mau lenget, Ci. Mun ija. Resepsionis bagian cook. Sing ada unduk. Ada, cang, asal ada tamu teka, cook. Terus sing bagian cook. Masih bisa bahasa Inggris tuh. Iya, kan. Cang dot melajah aja, cik, kayak caranya. Iya, halo tuh. If you like to speak in English, well. Wah, lemuh bunga cicil sama aja uling. If, apa? If you would like to speak in English, well. If you like to, ya, ci dot ngomong bahasa Inggris dengan baik. Carane? Tomorrow in the morning. Manis semengan. Make a cup of coffee. Ngai kopi. Benar. Ah. Go to the pond. Oh, itu bahasa Inggris. Ci mara cakalah uluk-uluk sih, cang. Go to the kitchen. Go to the kitchen. Open the door. Buka pintu, ayen pon. Jangan sing misi buka pintu. Ada sing? Sing misi pintu dong. Yang open the door, buka pintu. Oh. Yang sing tidak muka, Engken. Gedor-gedor. Take the panci. Jemak panci. Put it on the kompor. Jang dur kompor. Take the water. Take the water. And sugar. Gula. Coffee. Kopi. Tek the kompor. Sing ada alusan bungut ini kompor. Switch on the kompor. Gitu. Plok, plok, plok. Gas the pleh. Aduh, gas, gas. Gas lah. Asal begitu munyin kompor. Plok, plok, plok. Gas is pleh. Sing gitu. And switch on the kompor, waiting until the world is ngurodoks. Ngurodok tuh bahasa apa? Melebu. Is the water is ngurodok. And then caplok. Lolor. Yén ngrodok, caplok sih, sing bahasa Inggris. Bahasa apa? Bahasané Gedé Prama, payu. Iya. Alah, saudara, saudara. Tidak masih kebus bungut cangé. Makanya do bas ruwet. Yén aja bahasa Inggris, aja uli dija cara dari keluarga. Modelnya. Starting from family. Iya, ngomong bapak, bapak. Father. Tambahkan the aluh. Papa. Father. Wah, aluh. Aluh. Mama. Mother. Kakak. Kader. Adi cara posyandu. Boleh tambahkan der kan? Adik. Other. Keluarga. Calendar. Penabuh bangké. Belegenja. Yén bangké sing bangun-bangun ngejer. Yén ini cara penabuh ini kan apa namanya? Oh. The playing of a The people playing gamelan called gamelender. Oh, people playing gamelan, gamelan. Like drum, drummer. Oh, er, er, kan? Ya, tambahkan er aluh. The people playing gong. Gonger. People playing kendang. Kendanger. People playing kecek. Keceker. Uluk-uluk ke. Saya mau nyangon er, ada ngon is. Modelnya, the people playing guitar. Guitarist. Oh, is. The people playing bass. Bassist. People playing a vocal. Vocalist. People playing a keyboard. Keyboardist. People playing a sipil. Sipilis. Eh, cicing. Penyakit tuh. Tapi kan ci harus belajar. Tidak semua tamu yang datang ke Bali bisa bahasa Inggris. Ini biasanya manyut tamunya. Ada itu manyut? Biasa, warung jeram. Oh, warung jeram. Oh. Dan orang yang datang dari luar Bali tidak semua. Bule. Sing yang bule. Tergantung uling dija tekané ya. In from the Brazil. Tambahkan an Brazilian, orang Brazil. From the Italy. Italian. Orang Itali. From the Bali. Balian. Orang Bali. Sing ngonyang, orang Bali itu Balinese. Balinese. Angon is ada masih. Oh, from the China. Chinese. Wih, sajan. From the ijo adané? Japan. Japan. Japanese. Oh, from the Beng. Bengis. Ci uling dija? Jaket tebel. Jaket tipis. Beli sing yang sira, yang sing aja. This is a bungut miss. Yeah, yeah, yes. And you in the aspect zero you. Apa aspect zero? Omong kosong. Lagi ngomong bahasa Inggris, bener-bener amat ngomong bahasa Inggris. Ci bisa? Yes. The gugu, eh. Tadi gitu. From the Brazil, Brazilian. Brazilian. From the Japan, Japan. Japanese. From the Beng, Bengis. Bengis. From the bungut, bungut miss. From the you in the fuck. Apa you in the fuck? Sing, yo, meren tengok mau bungut, tapi obat abetnya bener-bener amat ngomong. Cang bayangkan yén ada orang do kéné di perlain. Ini kan bungut yang mau saingan nyinyeng, nyinyeng. Apa? Hah? Apa? Oh, cintin. Nyinyeng, nyinyeng. Nyinyeng, nyinyeng. Nyinyeng, nyinyeng. Apa? Nyinyeng. Apa tuh? Cicing. Orang cicing, nyinyeng, nyinyeng, bunyi. Sing dadi ci ngomong kasar. Iya, jawab. Walaupun PKB sudah lewat, tapi akan ada PKB berikutnya. Sing dadi ngomong kasar. Iya, jawab. Ahnyu, ahnyu. Ahnyu. Penyu. Ahnyu, ahnyu. Banyu, banyu. Ahnyu. Apa? Oh. Asu. Nyén ya, Betara. Adi éwér san Betara ngaé bungut kéné. Nyén ya, Betara, éwér san memang sangat suara nungkak-nungkak. Ini ngomong bahasa Inggris, bahasa Inggris kan benar. Kok cara bisa bahasa Inggris? Yes! Mesti orang yes, yes. Aja dengkak. You know speak English? Yes! Oh, bisa. Coba takon. Hello. Hello. How are you? Yes. Apa yes? Hah? Bisa-bisa bahasa Inggris. Hello. Hello. How are you? Fine. Oh. Hello. Hello. How are you? Main. Hah? Hah? Main apa? Saya nggak tahu ya, apa? Hello. Hello. How are you? Fine. Fine. Ya. Hello. Hello. How are you? Main. Main apa? Saya nggak tahu ya, nyeng apa? Nggak tahu ya, apa? Weh. Ané lén, ané tawang-tawang. Hello. Hello. How are you? Yes. Yes apa? What? Hah? Hah? Apa? Bungut ci muut kéto. Say, nah, iya lah, orang awal, ya. Halo. Halo. How are you? Yes. Oh. Yes, good. Say, say, orang awal, ya. Hah? Lo bawa orang. Hello? Hello. How are you? Yes. Ut. Ut. Ut, ut, abang saya itu baik. Good. Yes, one seven. Apa beda? Setuju. Iki kan one seven setuju. Eh, bojong cungi. Iya. Ya ada one seven setuju. Sing awet ya? Ada. Menang menjadi ayal ayo ilmu pati. Tengah di mau, tengah di jering, oh, aku bau. Di ngorang bedu kayang cungi ci lah. Masa aja, masa bahasa Inggris one seven setuju. Sing awet. Ija tekan itu. Bahasa Inggris setuju. One. Bahasa Inggris setuju, eh? Seven. Yang ini, eh? One seven. Setuju. Meh, ulu-ulu nak cungi. Wéh, bahasa Inggris setuju sing one seven. Apa? Agree. Oh. Makanya ada istilah persetujuan, agreement. Oh. Apa? Agree. Oh, ya. Apa? Ugly. Ugly itu jelek ya, nih. Saya jelek gimana? Oh. Agree. Oh, banyak ugly. Ugly. Oh, banyak ugly, ugly. Ah. Lah, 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 lah. Ngomong, ngomong, mau bungut yang buat abitnya. Awak lagi perut ino bener-bener nih baju ngomong nih. Harus ngawak, én makan ngeros, én makan memunyi. Rikala. Makan ya, oh, temen nyajan-nyajan anak, ingat ngeros nak lingsir. Bengkel. Én ngeros nak lingsir. Ayo, kita nyemanya. Hah? Apa? Apa? Ngomong. Apa? Siapa yang ngomong? Sing yo, yo. Makan yo, oh, temen nyajan-nyajan anak. Hah? Anak-anak jelek, cacat aja yo. Benar. Ingat ngeros nak lingsir. Inggih, ngeros nak lingsir. Ngeros nak lingsir, eh. Hah? Ayo, kita nyemanya. Hah? Nah, ini serius nyat-nyat tuh. Sing. Ayo, kita nyemanya. Ijo ngenyat. Apa gue? Sing. Ayo, kita nyemanya. Ayo, kita cuma cari sesaman tejana apaan? Ribara jana utama juga ya ngaran. Jangan pernah melecehkan sesama manusia karena manusia adalah makhluk yang utama. Ya, Pak Ut. Hah? Ini Pak Ut. Sing kena munyi gimana, Ut? Ayo, kita cuma cari sesaman tejana apaan? Ribara jana utama juga ya ngaran. Ya, Pak Ut. Oh, patut sing udah. Sing! Pak Ut semua omong itu adalah benar. Patut. Yes, one seven. Setuju. Adinya bungut ngamis kini, yo. Sing, en. Ya, ya, pun bungut yang buat tapi sing, en. Ini lah, nih. Yang jambongan, en. Oh, ini mati aja sih ngapain? Sing, yo. Hah? Ah, bungut yang buat abetnya, yo. Benar. Orang bungut yang benyah, orang bungut yang bawa, sing, en. Sing, en. Mungkin yang umbangan, en. Tuh, bukan mati, nyen, udah sing ngapain? Si bunga ben, oh. Sing! Ngan, en. Ngan, en. Oh, nyak nyunyi, nyak. Nyak, nyak, one seven. Si bunga teh serius nih. Hah? Apa tuh? Apa tuh? Pengantin misi bung, sangsot tem kuncinya. Bukan nih, boy, kan? Hah? Ragu-ragu, Ci. Hah? Payu jangan, en? Oh iya, payu, kan? Nih. Apa? Muong. Yang buong. Cang. Muong, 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 eh, muong. Bungkung. Serius? Sorry, nah. Bukan cing nganten, cang sing man komo. Nah, udah kamu awalnya sibuk ngalih suara. Bi. Oh, berarti cing sing nawang cing kurang ya? Sing nawang. Eh, patuh cang sing komo. Sing. Kok kayak gitu sing komo? Oh, dalan cuma semeneng ngalih. Oh, tapi kang wang, man. Walaupun cang sing kemo, cang mau nyumbang joget dua. Oh? Oh? Joget? Nyongket, eh? Hah? Nyongket, eh? Itu nyongket. Sing? Nyongket, eh? Joget. Joget, joget. Apa? Nyongket, eh? Nyongket, nyongket, nyongket. Joget. Cang nyumbang dua. Eh, dua tuh. Dua, eh? Oh. Tambah apa ya? Hah? Tambah apa? Bekekah. Udah ci joget naik. Sing. Songket ci bukan joget, eh. Nyongket itu nambah apa ya? Kedua kekah. Sing. Nyongket kamu itu sudah datang ke rumah saya. Betul. Oh. Oke, wah, semua. Mana, mana lu, ini mah hanyi lah, mah hanyi lah. Ini aja udah mati. Mau nyumbang joget, bin mati di malam ini. Campah jadi lemo. Mah hanyi, mah hanyi. Yang udah jauh mati. Cang! Nyuk nyemo. Yang ke semua. Cang, yang unik, eh. Oke. Nyuk nyemo. Suksema. Kagak jangan. Kan di sing nawang kurenan iya né, Bu. Dia aja masih sibuk juga. Takon ya, takon, takon. Man. Heeh. Udah pedih nah. Aman. Pernah gimana? Aman. Karena nah. Cang dakon besik ci sing dadi pedih. Aman. Ijo cang pedih uling tahun 95, nyemek impal aja cang alam cari langsung kan pedih. Tahun kuda? 95. Si tahun kuda lekat. 97. Bungut dia. Sekarang ada pedih. Aman, aman. Nah. Nanti aja nih. Sing matakon. Nah, itu curiga. Mana asal buat impal polos zaman jani tuh, eh. Ah, iya anjing lipil. Sing. Asal buat impal jelek, WA sing angkat, telepon sing balas. Bading tuh. WA sing balas, telepon sing angkat, berarti udah mau ngelah. Iya. Oh. Itu zaman jani. Sing cang tuh sing kena gitu. Man. Cang sing nawang kurenan ci sing masih sing nawang ida dané pasti sing nawang. Ya. Bungut kurenan ci patuh kéné, Man. Pak, iya, Pak. Pak, iya, iya. Menengah, Pak, iya. Kan. Iya, ini kalau aku jelema, menengah, iya, Pak, aku kan jelema, kan. Bisa kayak kau nyawa munyi jelema, nah. Di lantai. Iya, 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 Pak, iya, Pak, iya, aku ini, iya. Iya, dosa mau apa? Ah, sorry. Apa masalah sini? Sing bungut, yang bungut, kurang yang buat abis ini. Angin, kurang yang, oh, mangan, sih, ya, sing taen. Udah, cuma lakon bedik lantas aja dene. Bener, munyin Mang Eo. Bener, kéngkén. Apa sekayan ci nakonang hal yang bersifat pribadi dari Mang Eo? Oh. Cuma takon bener-bener. Bener-bener matakon, tapi di depan umum, di depan timpal-timpal YouTuber, ci matakon disiarkan langsung. Amat lah asin Mang Eo. Ayo. Ci makéngkén ya, Mang Eo. Mau timpal nyamuk, kéngkén. Kéngkén ya, Cak. Atau nyamuk timpal. Jaga timpalnya sekenang, pang tetep nyidang ci matimpal. Aduh, kena. Iya, ci sekolah aja ramah ci deket-deket, pang bisa ci nyatua. Mau takon bener-bener. Mang Eo ke tiang ci. Yo. Sajan, sorry, Mang, apa sih tawang? Bener, bener. Jelema sing aja ini kira. Bener, bener, nyaman, ya. Sing seken bungut kurenan ci patuh, Mang. Iya. Kan bener, maju aku, no. Ci luas pulutung teka bojog. Yo, iya, iya, mau bener-bener, maju, yo. Tadi lantai ci besar. Saja, gitu. Kan monto, kan patuh apa sih? Mirip. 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 Ayo. Oh. Bukan cing angkat yang sing kamu pas malam pertama. Asik, Mang. Aman. Aman. Pas yang melakukan malam pertama, jangan ajak urang, jangan. Pedang nih. Oh. Sur nganten. Oh, nyau, nyau. Maksudnya? Jadi nganten, memangnya istirahat, ben tuanya melakukan malam pertama. Lengeh. Eh? Terus yang malam pertama ada. Eh? Tutup kedelo nanti. Jadi pura mau kebat daun, no. Oh. Pas yang melakukan malam pertama. Ada pedang itu. Jangan ajak urang, jangan. Oh. Baca ya, oh, oh, oh. Hah? Rokok. Sing! Jangan ajak urang, jangan. Melakukan malam pertama. Nak baca ya, oh, oh, oh. Oh, bahasa ini toko. Godoh, godoh, godoh. Sing! Oh, oh, oh. Apa tuh? Masa sing awak oh, oh. Aneh, aneh. Ini, ini, oh, oh. Nih, nih, oh, oh, jangan ajak urang, jangan. Oh, oh, oh. Melakukan malam pertama, jangan ajak urang, jangan. Nih, nih, oh, oh, jangan. Nyang, nyang. Oh, nyang, nyang, gitu, nah. Oh, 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 oh. Nyang, nyang. Siap, Cici, please bisa ngerti, Ci, ulang lah, kan. Nyang, nyang. Oh, ada nyang, nyang nih kamu. Aku kan bau nyang, sih. Ini ingat nih, nak sama panggil yang udah kurang, nyang. Nyang, nyang. Oh, sayang. Yang, yang. Oh. Nyang, nyang. Hah? En. Oh, punya apa tuh? Apa tuh? Dia mas tuh. Kalau ngajak iya, liu jeng lah kosakata baru. Weh, oh, jadi gedé cing lah munyi. Bungut ibah, meh, meh, meh. Weh, cing lah munyi cing gedé apa? Meh, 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 banci. Nya mas tuh, Mas. Karena banci ngomong. Kurang cing mas tuh. Ci ajak kurang, eh. Oh. Oh, bagaimana kita ajak kurang, eh? Yang, yang. En. Bungut kurang aja cekuk. Yang, yang. En. Ini sing nyet-nyet. Yang, yang, nyet-nyet. Dan bau bunyi di sing jelas, nih, sing redak. Yang, yang, nyet-nyet. Yang, yang. Nyet-nyet. Ajak kurang ini ngomong. Au, au. Ulang, ulang, ulang. Yang, yang. En, en. Nyoh, nye, nyoh, nye. Apa pintu? Oh, oh. Kodo. Oh, oh. Kodo. Yang, yang. Nyoh, nye, nyoh, nye. Saut nyak kurang, Kang. Inggih. Nyoh, nya, nyoh, nya. Begitu? Muskan baju, ah. Mus baju? Yang ada lampu, ah. Inggih. Seplek. Kletek. Kan bunyi saklar cungih ci. Sing nak anak elah yang jumah mula onyang nyungih munyi. Oh, nak yang elah unduk nyungih munyi. Satu unduk. Ayo nih. Cang elah kulit ampling motor benyah bungutnya ngongkong biasa. Oh. Wih, wih. Ayo. Au. Ayo, sing, sing, sing. Man? Nak uluk jangan nyuwih bin misi sombong. Maksudnya? Oh. Mungkin munyin. Apa lah? Uluk, Cing. Munyin, eh? Hah? Uluk dekah tuh. Boning apa deh? Yo, cang sebenarnya nak getek aja pasang jaya. Ada gitu. Pegawai pom bensin di Mambal, cang uyut maro. Ini maro. Kan beli bensin tau. Ya lurin kencang. Ci lewat. Oh. Ya mencelep kan di belakang. Oh. Ya mau helm bojog. Helm bojog. Sing nyak muka helm. Tadi sih. Ya buka sing bojog gitu. Begitu. Pegawai pom bensin mau masker. Masker. Pegawai pom bensin kene yo. Langsung yo. Ngih, ngih, gitu. Hah? Apa? Lengis, lengis. Nah, iya, cungi. Oh, gitu. Ngih, ngih. Pegawai pom bensin apa takon aja. Engken. Punyo, punyo. Misi ngunyo. Sing kudo, kudo. Oh. Begitu. Mesaut yo. Engken. Pung, pung, pung. Kamu kamal ya? Sing pul, pul, pul. Pul, pedih pegawai pom bensin. Engken. Buka helm, buka masker nih. Wah, wah, nyeh. Jeung ieu muka helm, nyeh, maknyu. Ayo, ini banyak. Si kengken dah. Oh, jelema resem. Jelema resem tawang gede busan, aing sih panyusan ya bangke jebak. Kakas kengken sing manyus itu. Lah, mana munyi jak mau? Udah jam 7 semang jam manus, anjing jam biasa jam manus. Jam gelo. Mujan yang. Madén jauh di jam 6 sore kanti jam 4 sore ben manjus. Im Allah. Anyut. 2 hari baru bakat no. Sing sabunan yo. Eh, belang-belang baik di memunyi. Jam manus, jam manus, jam manus sabun. Sabun apa ngaji? Sabun nyit. Nyit, jangan sabun sih kena. Sabun nyit. Aduh, nyit. Nyit. Nak sabun nyit kok nak ngalah ya timpal, eh. Ya, berapa? Sabun nyinyui. Nyinyui. Eh, mani manyus bareng aja pegawai pom bensin di Mambal nah. Iya nyemak apa sabun, sabun nyumo gitu. Apa? Nyupo nyumo. Ya, mau. Nak sabun nyinyui yang macam mana? Sinsui. Aku mau bicara, kau nyanyi mau anjing kan sabun jangan. Apa? Sabun yang paling termahal lah, jangan. Eh, mahal mah. Aji 25 ribu besik. Sabunnya besik. Oh, apa dah? 25 ribu. Islah besik. Oh. Apa dah? Sabun EO. Sabun tekol beli. Wah. Sabun. Dia beli sabun tekol, sabun kenyang beli. Nak sabun EO. Coba ini aneh tekol, jis lah, pantas mau mahal tuh. Aneh kenyang di seket. Sabun EO. Ini apa? Sabun Dettol. EO. Oh iya. Kas kikes kingken lu mau nih. Mulu resam. Bang, lain macam ini. Orang yang beresam tuh. Wah, orang ini resam burung ini sareng sami sana wénten nyeliki. Kuman. Oh. Ini ngajeng bejeng lemes. Ngis gas jinjil. Si burung ini sareng sami yang bukan umang kang hampura saniki. Pakas kekes gitu. Nah, asal buat yang pesu penuh. Alah, mbok enyet awak yang, eh. Nak anu orang, eh. Apa orang? Eh, sak biang keringat. Sangsot kemuji. Sing misi sak. Biang keringat. Sing misi sak. Nyok tundun cing nek sak biang keringat, ndas cing nek gong biang bungut cing dah. Men lah ngaji kene kok ngaji dah kene. Sing coba itu jangan jak uran yang, eh. Nggih. Kadang anak emat kena olahraga. Olahraga. Coba olahraga, bangun pagi nak olahraga yang. Oh. Usuk noh yang. Benar. Enyet uran yang, eh. Begitu. Kau yang uran yang, eh. Nggih. Enyet uran, enyet uran yang, oh. Mu, mu. Hah? Ya. Sang, kan anak emat yang olahraga. Olahraga. Oh, bangun pagi olahraga. Olahraga. Loh, yang. Ini dulu, yang. Ini dulu, Ji. Iya, dulu, kasih urat, yang, eh. Oke. Mu, mu. Oh, nyemak samuk. Sang. Nah. Coba cara di koran, Ji. Ah, mu, mu. Eh, eh. Jangan, jangan urat, jangan. Tidak koran, Ji. Mu, mu. Apa, eh, eh. Aduh, nya aja cungi. Ngoyong-ngoyong seket ketularan, ya. Mu, mu. Eh, eh. Eh, eh. Nih, nah, ini mu, mu tuh. Masa sing awaknya? Mu, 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 apa tuh? Mu, mu wadah kene. Coba ya, sama sih. Oh, kene jak kurane kemuk-kemuk. Sih. Masa sing awak imu? Apa? Belum itu ya. Nah, imu. Nih, imu. Imu. Nih, mame. Nih, mama. Ini dulu mesti besar nih, Bang, nih, Bang. Nah, imu. Imu. Nih, mame. Begitu. Nganin. Ngaben. Kan bau ini ya. Oh. Nganin, nganin. Oh, nyanyi. Oh, nganten. Nganten. Nah, imu. Oh. Nih, mame. Begitu. Nganin. Ujang ibu aja mama nganten. Lah, lo, lo nganten di melengah, Ci. Hei, nak mana wani? Nak mana wani? Ih. Mana wani? ibu. Ibu. Né mamék. Coba ujang luluh nganten. Sing, mamék, mamék. Coba mamék. Mama. Sing. Sing, sing, sing. Mama ya apa? Bapak. Oh, beliau. Orang bapak. Mama. Tapi nak kéné, kayangné Calonarang bin karya bin pok, ci urin mai bin. Ya. Tapi ci sing dadi bondrés. Hah? Ci iraga jak telu tugas jero mangku bo ngenikang. Boleh. Mangku Gedé ngenikang ngap bin kayang karya bin pok nglanturang karya, ngigel bin mai. Udah bondrés sing. Bo ada sponsor né. Oh. Pak Ponda sponsor kayang to. Oh gitu. Bo DPR itu sponsor né. Cang tugas cangé dadi rangda. Oh, ci rangda. Oh. Men, yo. Dadi pandung. Oh, nak cang paéh, ha? Apa? Paéh. Udah ke pasir sih. Sing nak cang paéh orang ya. Pandung, pandung. Pandung, paéh, paéh. Ning, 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 ning. Patih, patih. Patih. Ci dadi Cang dadi apa? Oh, Matah Gedé. Matah Gedé. Cang di rangda. Gamelan rangda. Cocok ci dadi pandung mah. Kan mau kumis tebal sing kena buat. Oh. Rangda. Ada sing, ngoyong, ngoyong. Ci jalan Nyeluk baju masih bisa. Apa kalian rusak nih? Kayang baju ci cungi. Kena baju, wé. Ayo, rangda, rangda. Cang di rangda. Terus, kau mau guru. Iya, Bandung masuk. Melang masaut sing kéto, Bang. Bang, malu. Nah, kéné tukar, iya malu nantang. Sing, Bang, Bang, malu di Bandung. Terus, kau mau guru. Saut dengan saut. Orang, orang. Wah! Wah, sengaja kau tuh, Bang. Walung naga. Oi, walung naga. Walung naga, bukan. Ayo, kalau boleh gimana, oi? Wah, walung naga. Walung naga. Ngineng apa? Walung naga. Walung naga. Sing walung naga, jelema lengeh. Ah, tukar, tukar. Ci di rangda. Coba cicak sing bener. Sing, terus? Di rangda, melajah lu munyi rangda. Adi dicu, wéle, wéle, wéle. Ada nak kita ipuan milu cungih bayu. Nah, adalah semuanya yang ada di sini nyungih bersama. Iya. Ini sengaja-ngaja. Saja nih, Ci, kalau di rangda apa di apa? Nah, ini monyok. Hah? Monyok. Ini monyok. Cina kalau. Lah, bojog menjepit, ya. Bojog menjepit di bidu. Coba, Rangda. Lah, munyin kirik. Manusia. Raya yang durkata madan marmada ing sitra kandem ayu. Wah, lantar. Ya, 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 teki. Ya, teki. Tentang Rangda mau ceki. Saya kalau menjadi mana? Ya, ya, teki. Ya, teki. Yang durkata betul. Oh, betul. Apa kata orang? Wonten ing sitra kandem ayu. Lemayu. Lemayu. Dong, dong. Ibu kena apa, jak? Oh, apa? Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Pas yang pocong itu. Ané urukang ipuan tuh. Wah. Ané itu. Baik, jak boleh uruk dia apa? Oh, oh, khusus untuk Mang Eo, oh. Khusus Mang Eo. Oh, nyak ya cungih punya kamu. Nyak, nyak, nyak. Jalan, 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 lo. Jadi apa? Jalan. Ap, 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 ap. Ananing lampah sira Diah Sita. Lamakan yatu tawatan. Semarikanang pasraman sira datu. Dapdapang omang. Ya, kita Déwi Tadring kita kena apa? Oh, luwih jelepes sira Mang Éok bungut pekecek nadanana. Oh, pekecek. Angruruhaken Déwi Sita. Nemu Déwi sawetana sira. Sang Rama. Nyanyi, nyanyi, Déwi Kanya. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Dasa sabar. Jabjabang, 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 jabjabang. Tang apa? Urban sepatu sadina cek pemargin. Mas Déwék. Ida Dwagung Éok. Mas Déwék, Mas Déwék cang lanang. Lan, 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 lampah tina ke pang pada nyakan. Sayaga. Lan Mas Déwék cai medah. Gusti Ngurah Éok pipraya nyungki rupa. Dadi apa, Nang? Wah, cuma siluman dadi bawi srenggi. Sing ada bungut céléng bawa, ha? Nyos. Apa nyos? Bingung ya nginggal. Nak bungut kejokan nih. Adi, aduh, bungut yang panas bahasanya, oh, bungut yang ama, oh. Kenapa? Ya, kalau jangan jadi, musim menurut cuaca menjelek, di luung cuaca aja nih. Jelek, jelek apa? Apa minuman? Oh, panas. Panas bahasa cang-cang nama anu iklan di TV ditepuk cang. Oh. Jika Anda panas dalam, ya, bibir pecah-pecah, ya, dan sariawan, ya, segera minumlah. Lalut. Kéngkén minum urutan. Hah? Ya, kan aja mana? Iklan di TV. Ah, apa? Jika Anda panas dalam, bibir pecah-pecah, sariawan, dan tenggorokan kering, segera minumlah. Lalut. Minum lalut, masa sih awaknya? Cil, urutan ada. Hai, pelukan. Sih, nah, oh, nak minum lalut, nak ngolah impal. Cil. Nak ngolah impal, eh. Ane, Cen. Nak botolnya putih. Botolnya putih? Oh. Ane minuman Blend, Blend. Blue Band orang minum dong. Sih, minuman Blend, Blend. Blue Band itu jangan roti. Hei, minuman Blend, Blend, ane misi gambaran nah, oh. Oh, misi gambaran nangka, jus nangka ada. Sing! Misi gambaran nao. Nao. Oh. Nago, Bear Brand. Iya, Blend, Blend. Tapi uncang cil biasanya kenyel megadang cil pemangku busan madin cangé urip kaget mau megadang di pura Dalem Cukup sing kenyel. Oh. Stamina lah. Oh. Biasanya minum minuman botol kaca itu apa dan temang ini milik misi gambaran sampi mebalu. Oh, minuman apa, eh? Apa? Minuman lah ini. Awak-awak ke muncul. Sing, nah, iya, mau. Kamu itu, lemah. Jika kamu letih, ya, lesu, kurang bergairah, tenaga selalu loyo, ya, segera minumlah. Lah ini. Kratinding. Oh, ayo minum lah, lah ini. Sing ada kratinding. Es melian, boy. Terus apa? Es lah, nyo. Yén ci dadi bintang iklan, bangkrut perusahaannya, benci. Iya. Strajos es lah, nyos. Jani ada di jo. Ini mamau. Ada mamau. Polos tu bungut kejokané, men. Ada di Mambal. Ih, di Mambal. Di jagat Kediri, Raja. Kediri. Oh, gitu dia. Jalan-jalan, jalan. Cila di apa? Anak ya. Wah, celaka, cilaka. Tuan, tuan. Enggak mudian mana ini? Iya, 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 iya. Seakan ada seru itu. Ada dan ini di jagat. Di jagat Kediri. Ya. Ring dané Gusti Patih. Benar. Yén parab Idané. Nah, tuh besar lakon. Tuh. Patih. Anu, nah, pokokné raga sing dadi ngawang-ngawang, pang sing pelih, lan tangkilin. Tangkil, lan, lan, lan. Mémé! Duh, kéné lacur ngelah panak, petok kan apa? Ampura nggih, jalan kéweh saja, yang ngelah panak ke kéné ya. Nak ora banyak mémé ngelah beger apa-apa dong. Ya kéweh. Aduh. Udah mémé liu munyi. Lelekan panak bedidi. Masing dadi darah tinggi, apa buin epilepsi, jalan mai ke kremasi. Wéh, aduh, berdarah. Eh, panak durhakanya, yé. Kamu ngapain tinggal-tinggalin aku? Aku dari tadi di sana nungguin kamu tinggalin aku dari tadi. Ngapain kamu tinggalin aku? Aduh, nyak nyuang jolas ke pekijang. Eh, nyajang, sanyi mula ya ada nak kéto, nak, ah. Eh, mémé deton mai, oh, uling medét seh semelih medét-dét ke kéné apa? Ratu yang ngajak nyai kéto. Mana, penekang limané? Hah? Nah. Hah, malu. Adi cara lindung uyah, kéné? Malu lah, jangan lah, ini. Tidak boleh malu. Eh, raga dini ngatur rangaya tidak boleh malu. Coba penekang limané? Halo. Eh. Oto, oto, oto. Ah, jangan dikebekin, ayu malu. Eh, sing diajak malu. Sing kita, tumben ayu ngatur rangayah mai. Ah? Sanggra semeton driki sareng sami. Gimana caranya sanggranya? Iya, cara melajah jumah tuh goblok-blokan ini lah adi mémé sugih ke kéné ngelah panak belog. Perkenalkan diri. Perkenalkan diri. Heeh. Ayo, jalannya sareng sami. Om Swastiastu. Masaut naik kerasin dikit, masautnya jangan. Wih, aduh, jak kenyat ke kéto. Alusin, nah, alusin, nih cara aja mémé jumah dong. Ayo, dadane sareng sami. Om Swastiastu. Ya, aduh, betara kéné dah ngelah panak bajang. Perkenalkan. Heeh. Wastan titiang Ayu Centil. Oh, Ayu Centil lah dané. Ya, Ayu Centil. Oh, nama panggilan dong? Nama panggilan? Ah, jadi nak apang-pang tawang sareng semeton riki ring Tanah Lot, nama panjangnya Ayu siapa? Nama panjangnya Ayu? Heeh. Raden. Raden. Ajeng. Ajeng. Ayu Centil. Heeh. Sintliawati. Mai ke gumin Tabanan, rong gumin Tanah Lot nah. Dong ngelak-ngelak ngati ngat gajak mémé ke kéné nah. Adi ngelak-ngelak ati. Eh, mémé kéto sing ngene ayu adana, adeng nak bedé, adeng, adeng nyén adana nyén adana. Ya memang itu namanya, ngapain kamu protes? Jelas protes mémé nggih awak degag saja ngelah panak ke kéné. Sing kira adané, adané. Raden Ajeng. Heeh. Ayu Centil. Heeh. Sintliawati. Oh. Sing kéto. Jangan lah, kan Sintliawati, pasti Sintlinya jangan diiniin. Eh, jorok kamu itu ya. Sing dadi nak kéto, ya mémé kéto sing yang kamu ada Sintiawati. Dongan bunguté. Bungutnya dong, eh. Ah, dong bunguté. Tadi bungut dong. Mana Sintia gitu. Oh, gitu. Heeh. Raden Ajeng Ayu Centil Sintiawati. Ah. Banyak jegég, dong. Jelas jegég. Eh, bo ningeh berita. Apa? Eh, kéné nah, yén mémé, oh, cara jani hidup tren 2025. Hah? Apa buin mémé ngelah panak bajang, sira semeton kayun sareng panak tiangé. Bisa masaut, nah? Tadi ada yang masaut, nah. Malih pisan niki nggih. Sira kayun sareng panak tiangé. Ada nih masaut. Tiang Madé kayun dan. Eh, sekat-sekat, oh. Yan mémé ngalih calon mantu, oh, pang sing cara diupdatekan di story dedon, oh. Gimana nih? Bo naik bo ningeh berita. Pang sing ayu benar nih cara kéné cingak nak, eh. Wanita akan menjadi babu di tangan pria yang miskin. Begitu. Wanita akan menjadi ratu di tangan pria yang kaya. Makanya ayu harus ngalih pria ané kaya-kaya. Contoh cara mémé né tona, makadang bapak ayu kan sugih sés meleh. Setiap hari bisa shopping. Ah, sugih sés meleh hari yang aliang mitra. Sing mungkin aliang mitra. Dan ayu dapat ayu ngelah tunangan lajar yang penting tunang ayu setia. Eh, ige sing ane si paha ke gitu gembrong san. Eh, jangan diketarangin sipahnya. Eh, sing mungkin bapak ayu né ton mamitra, apa? Kan kéné jeneng mémé cara jeléng. Eh, anak durhaka sana. ke kéné? Apa sémok, sing sémok adané to. Mana apa? Kembung. Eh. Jangan toleh ayu nih lihat. Wéh, Ratu. Cantik. Ijo ya man ngangsut ke kéké, asing ke kéné. Ya, tren 25, 2025. Né kéné adané tren cewek yang chubby. Chubby. Cara babi potong awak. Oh, yang orang ibaratnya di dia. Ah, ajan sih jadi ini lu, ini lu. Ini ngelah HP ini. Ayu tuh nih ngejang HP. Ayu tuh nih ngejang HP. Oh, ini HP mémé, aku HP Ayu. Ah. Ya. Aduh, liusan ini, ini, ini. Nyén nelpon. Nyén nelpon. Nyén nelpon. Ini justru lindung uyahan, kira. Pinjam, pinjam, pinjam. Siapa yang kamu telepon, telepon? Jangan dipinjam. Eh, sini, sini, sini. Ada itu, Jang. Gimana taruhnya? Itu, mémé. Jangan diobain, mémé. Oh, ternyata kéné. Ah, jangan diobain. Oh, né mari ya panak durhaka mula sanadi oré sari pedem dan bungut lagi kéné. Dan dong ibu joh dalam ada orang benges benarnya. Jangan diobain. Eh, mondo ba mémé, ah, nyayangin Ayu, mayasin Ayu uling cenik peting-petingin mémé. Dong nu metunangan ajak jelema tetek gorék sing lah apa néné miskin. Iya, pén yang miskin mah yo cinta aja Ayu, Ayu cinta masih aja ya. Oh, cinta, bé mani layah basang cinta tuh amah. Yang penting sama-sama cinta kan materi bisa dicari bersama. Ih, cara jani, eh. Coba kita takon ibu-ibu nya ada anak hidup miskin ini, ada nanya hidup miskin. Eh. Nek dukung nih, Cang, nek dukung. Apa pokoknya kéné? Pokoknya kéné jani. Eh, blokir. Dan sut, diam kamu. Kéné, lagi mau coret di KK. Jangan diblokir. Lagi mau coret di KK apa sih? Aé. Ya, jadi kéné carané. Kékén. Mémé nak sugih, liu ngelah Vespa. Ah. Né jani, ayu shopping, uling kangin ke kauh dini. Shopping. Ah, mau belanja. Eh, Ratu, ah, minta satu. Ini taruh di ini malu ya. Ah, jani kéné carané. Ayo kita shopping. Shopping. Mau belanja. Ke mana mau shopping? Nah, ija ja dotang Ayu ke lajak mémé. Boleh kamu. Dadi dong Istana Balon tuh kecong-kecongan ibané. Ayo, kita berangkat. Ayo. Let's go. Ada yang menunjukkan jadinya. Dadah. Bagi-bagi hadiah, bagi-bagi THR. Ya, kita bagi-bagi THR nih untuk kamu. Aku ke situ ya. Ya, kamu, kamu. Ayo kita jalan. Metallica. Ini mara luar biasa. Tepuk tangan, tepuk tangan, tepuk tangan kami. Hei, ini mara hebat. Masyarakat yang mencintai adat istiadat seni budaya Bali. Tepuk tangan paling besar. Nah. Ye. Ngapa ya tai ini? Yuk, mai menghibur. Menghibur. Yeay! Ayo, bicara, bicara. Ingat, kan? Wéh, ngalih, Dik. Kéngkén carané cang duduk né. Aduh. Kéné lah cara ngelah timpal jak kelingkih dan ngen, Dok. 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 Apa? Ci ajak cang mapetel itu ni, tu apa urus ci tu? Né tolih naé barang cai kalau orang ci melincer misi tu. Ai, ci nak ngudiang main, Dok? ci ngudiang né? Pedagang. Oh iya. Wih. Mampu. Né mara bondrés kerén né nang. Bis panitia tagih, bis pengunjung tagih masih. Aduh, Dok, gumi bo maju ané orang globalisasi suud dadi lema lacur. Maksud ci? Cang tuutang. Memang ci ngujang? Cang lema sugih, Dok. Eh, sugih apa né ci sugih cang? Yén moné kan magaé benan cang ci sugih né né. Ampura niki semeton sinareng sami nggih, terus terang niki adalah teman seperjuangan tiang. Yén niki I Cedok nu ya dadi pedagang, yén tiang dadi lema sugih, ampura niki tiang sombong sing demen dadi jelema. Penghasilan tiang mangkin per bulan 5 M. Woi, ampura niki nggih tiang sombong sing demen dadi jelema. 5 M? 5 M. Di usia muda harus sukses karena cang nénén adalah seorang perintis, bukan pewaris. Karena itu letak seru né. 5 M. 5 M, pang tawang ci cang dadi panak, malah bes 5 M berbakti ngajak orang tua. Berbakti? Ampura niki tiang sombong sing demen mara tiang lah tabungan 5 M, pang tawang ida dané semeton sinareng sami mémé tiang nagih rumah matingkat telu di Kuta langsung beliang cangé cash. Cash. Ampura niki nggih tiang sombong sing demen. Wes transferan mémé cang per minggu kuda kadén ci. Minimal 100 juta yén sing telah do mulih. Ampura niki nggih tiang sombong sing demen di. Seken. Liburan mémé cang kija? Kija? Satu bulan pang telu minimal ke luar negeri. Kija gén? Jepang. Jepang. Itali. Itali. Prancis. Prancis. Kéto nyet déh. Eh, Nas Berak. Éngkén? Da ci mapi sugih, yén cara cangé kéngkén apa adanya, bukan ada apanya. Sing, maksudnya kan bercita-cita dadi nak sugih dadi. Pas tegeh cita-cita ci ulung maglebug nasi. Mun ketimbang ci madagang kéné gén benan sugih. Iya, pén cang madagang. Cang ci mén nak seni to. Maksudnya? Uli caran ngomong kan, matanya kan mau seni. Bicaranya seni né. Cang ci mén, cang ci mén, cang ci mén, cang ci mén. Maksudnya? Apa unggulan cangé? Apa unggulan ci? Iya, yén bo cang cang ci mén kéné berkumpul masyarakat ditu cang. Dija ada perkumpulan ditu cang. Menyatukan masyarakat uli adan to cang ci mén, cang saya. Ci kamu. Mén. Kita. Cang ci mén. Kamu dan saya menjadi kita. Janganlah berpecah belah demi kemakmuran. Apa ketutur, yén bumi maju, yén dadi nak muda cara cang mah gaé. Apa gaén ci? Cang lah bisnis terbaru. Apa? Madagang wadah. Wadah? Oh. Ais. Itu yén nak sukses to perlu sing ngomong sakéwala kéné, Dok. Éngkén? Tetujon cangé ketemu ngajak ci nang éngkén? Éngkén, éngkén? Cang nak dot éngkén perjuangan timpalé ané seperjuangan pidan yén ci kan nu tilah madagang cang ci mén, cang bo beralih dadi dagang wadah jani. Dagang wadah seken? Oh. Eh, aduh perkembangan ci. Pat, berarti cang kan nu kéné ya? Maksud ci? Eh, ci bo dadi dagang wadah. I Ponal bo jani bo sukses masih. I Ponal? Sukses ya. Ané malas to. Hah? Bo sukses. Eh, yo asané yo. Tepuk-tepuk cang yo ngelah gym jani gym. Bu, ngelah gym? Gym. Seken. Eh, tepuk terus nge-story gitu di HP-HP itu. Masa terus nge-story di HP-HP? Hah? I Ponal. Ponal. Seken. Gené, mara ibi yo nelpon. Mara ibi. Mara ibi nelpon. Lagi, Dok, benar ada waktu gitu, cang lagi. Mai kumpul pok gitu. Oh gitu? Hah? Ya gitu nelpon lagi yo, cang kangen saja yo. Bé, sombong cie. Eh, apa munyi, Dok? Ya, nih. Oh, ini kan ada nang odalan nih, munyi keliling mangku nih. Oh iya, nelpon no. Iya. Ponal. Eh, nyak kebenengan gitu, Dok. Enggak kan? Halo. Halo. Iya. Dini. Dini, dini, dini. Awak cuma dini, Pak, ci aduh di. Sing, eh, lot, lot, ini kan lot, lot. Oh, awak lah jangan, nelpon di sana. Lot di. Iya, ada nenek, paling lot di nak rame to. Eh, orang cang bareng, Dok. Dé Loleng bareng gitu kan. Eh, Dé Loleng bareng ya mai. Orang cang sukses cara iya masih. Sukses ya jadi. Oh, iya kan ulih negara oleh-oleh rambut siwi, rujak rambut siwi, Pak. Né ci ngomong, eh. Ih, cang dengkik ci di. Ci jo, ci jo. Né ci ngomong, né. Cang aman aja yo. Né. Aduh, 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 aduh. Adi pan tiga di awak. Hah? Ci jo yang nal. Do di tengah telepon cai pan tiga awak. Wih, di bola di tengah HP ngoyong. Menggejerak di otak kecil. Ditu di Negara tak kecil. Nah, mai, mai, mai. Nah, nah, antia ditu. Awak ngeloda jani. Nah, ngelod. Ngelod gitu nah, ngeloda. Eh? Wah! Ih. Woi. Woi, woi, banjara awak. Apa tuh? Apa tuh? Timpal awak artian banjara lengeh. Sing ngerti apa? Nal, asalné cang mau makelo sing ketemu jak ci adi soléh kéné pakaian ci, Nal. Wah, kasih nama apa? Né awak ku sukses. Apa tuh ada? Sukses. Sukses. Oh, mau ku sukses awak jani. Jadi apa? Dagang remote. Ada gedean awak ni. Wéh, yén nak sukses tuh dadi pejabat, dadi orang penting, ci sukses dagang remote. Dagang remote. Remote kada jelék. Apa luung remote é? Eh, remote ini bisa mempermudah orang menggerakkan mesin dari jarak jauh. Oh, seken. Yé, bu terbukti mémén awak, awak kadi madagang remote karena mémén awak lah ke pedalem. Kéngkén? Nganti channel TV aji batis kéné adi jempol. Makanya tergerak atin awak ngadep remote. Nén malu dija keunggulan remote ciné? Eh, né remote awak ada liu keunggulan. Contoh? Né, né remote né, ané sing misi tombol ada. Remote apa sing misi tombol? Sing nama apa ya? Touch screen, touch screen. Apa? Touch screen gitu. Tuh, Bu. Layar sentuh tuh. Layar sentuh. Oh. Begitu cén keuninganné, Bén. Né paling unik né, né jani terbaru né modél. Cén. Né ané di masan tengah. Adi gitu? Oh, karena iban ku sing perlu tuyuh. Éngkén? Sing perlu misi mecik. Adi gitu? Bu kayang limo kadep. Oh, misi limo. Ané begitu meli dadi nah. Ada nak meli remote maan lima. Yé, ada apa ini paling sakti? Apa? Né kan mara ané ada. Oh. Né remote awak né paling sakti. Di siapa né jam? Saya wak jelema miskin tuh. Oh. Né remote paling sakti. Adi bisa? Asal suba né mapecian. Oh. Masyarakat di Tabanan, iban pedo, banjara awak ojak konyanga, bisa jogét. Seken. Ih, sing percaya iban. Yén jogét tuh kebiasaanné, yén di pura-pura nganggo gamelan, ada né misi gamelan itu. Né. Oh. Ba, ané kadang misi gamelan, misi munyin cicing konyanga ada. Seken. Yé. Coba ané gamelan, ané gamelan. Ané munyi gamelan. Oh. Nah, tenang ah. Nah. Onta ah malu. Bé onta ah. Aja. Nah, malu kéto. Pencet gitu naké. Ih, yén di Negara sing pencet. Mana apa? Keleték ah. Keleték ah. Aja. Nah, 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 keleték ah, keleték ah. Seperti apa né, no? Wih, hebat, Nang. Adi malu-malu suud koné awak ngeleték ah. Wih. Dija mesinné. Né, jadi bener-bener ah. Beneran ah, aku ajak nyetel medem polong. Wih, Nang. Sing nyecak ke bisa ngigel ban ci tiba-tiba. Iya. Penontonné konyang milu kéné-kéné. Tuh banjara awak kati koték ané di samping kok. Kéné. Oke, tuh gamelan. Aja. Yén ané kéné tuh, ané percintaan, percintaan. Né, bah, gampang. Ada. Aduh. Coba, coba. Koné sama cék. Nak nu sedeng demen majogét iban mati ya. Oh, tuh, tapi dia tuh kan bahasa Bali. Hah? Yén bahasa Jawa atau bahasa Indonesia tuh ada. Eh, itu kali bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Bali, bahasa genep ada. Kamu main apa? Lén, kalau nggak. Lén. Aja. Dan ini coba-coba ada bahasa Indonesia, bahasa Indonesia. Kan Indonesia. Oh. Aja. Cintaku hanya kamu. Indonesia. Oh. Yén ané misi nuansa-nuansa luar negeri itu ada. Ada. Ané kéngkén tuh. Nih. Adi bahasa Cina, adi. Iban sing ngerti apa jadi no? Benar, nah, eh. Bahasa apa? Barat, barat. Barat. Suit, suit, suit. Ah, channel telah, telah. Monto aja, monto aja. Wéh, ci mara monto ke bung orto paling luwung wak madagang ringut lemu lacur. Men ci cara ci apa madagang? Dagang wadah. Kén wadah ci? Di duri. Eh, ini paling jelek nih. Adi ya? Ini madagang yang jimen bagus. Adi ya? Aduh, nak kéné nikmati sambil mabalih makan. Oh. Cing ija luwung rimut deh. Nih. Oh. Gua cara busa. Rimut ini bagaikan kita di masa sekarang. Oh. Ini sebagai pikiran manusia, karena dalam rimut itu bisa mengontrol perilaku, perkataan, dan pikiran kita. Oh. Nah, ini makanya ada tombol mengeraskan volume. Contohnya? Contoh, dija dadi raga ngomong keras, mara kerasa. Dija dadi ngomong kasar, mara kasara. Oh. Yén gigisa, gigisa pang sing kating enak tersinggung. Oke, Jo. Lamun suba hati ngomong, ada masih. Kéngkén. Nih, tombol mamiut ada. Mute, mute. Ada, wah. Mamiut. Makanya ya mémén awak begitu kéné ngolok TV sa. Wah, ngolok ah. Nah, ya sambilan begini, Greg. Iya. Mamiut. Ci ngawang, yén ci jelék dagang, ci jelék, cang mara luwung dagang. Eh, iban paling jelék, dagang wadah. Oh. Eh, berarti nggak cepat nak mati nih. Ajan. Adi nggak cepat nak mati, ci jangan menilai sesuatu tuh dari casing nih, tinggal mana. Nah. Né wadah luwung, né petauang. Paling sing, né, cing, kéné. Eh, cara cicing seprit-sepritus itu. Nah, kéné lah, man, dadi instruktur senam, wah. Uliran, cicing. Hah? Uliran. Apa uliran? Tuh, nih. Anti pecah. Iya, manis. Anti pecah. Ini wadah. Eh, emblong ada not. Wadah. Apa? Emblong. Ember, gitu nah, emblong. Ci sing nawang apa né luwung sing cara ci sing lah keunggulan, sing lah keunggulan né mara unggul. Unggul apa? Anti pecah né. Coba. Né contohé. Wah, Cang. Sing belah. Coba, coba, coba. Coba anaké. Tadi belah. Apa tuh? Eh, ini gini apa dagangan, Cang? Anti pecah, apa belah? Masa ya? Eh, ci jak dua sing nawang apa, ci? Apa? Nak anti pecah, ané gizi, cang ané dinas, cang nak sing. Wah, né boleh. Né sesuai ja ada né. Kéngkén. Anti pecah. Ané né anti Ané tuh? Pecah. Dagang apa kadéné? Tapi jujur, oh, cang sekat madagang kéné merasa tersiksa, cang merasa lek, cang. Adi gitu? Cara orang cang madagang anti pecah, carané belah patuh cara hubungan cang jak tunang, cang. Mimi, sedang pecah belah. Sedang pecah belah remuk. Eh, cara cang menjelaskan isi hati cang, Nal. Eh, iban sing dadi gitu bangkit pokok cara awak. Awak ibi sanjo sedang pecah. Pecah apa? Usul. Eh, ini carané, nah. Enggak. Mumpung konyang madagang nih. Oh. Ada yang cara ci kan wadah nih. Oh. Ada adané Tanah Lot Festival. Oh. Itu adalah wadah yang namanya UMKM. Nih. Oh, menampung UMKM, usaha mikro kecil dan menengah. Benar, kalau itu lo, itu pasti rame, raga itu madagang. Tuh, itu cara membuktikan, duh, mara madagang kéné, iban sing jengah harus jengah. Jadi sing itu. Gitu, nah, cangé sakit hati, masa mara gaén cang kéné, walik cang jak calon matuan cangé. Nah, itu bukti ya, bukti ya. Dia. Wéh, jalan. Itu adep lebihin, adep ji 1 juta aja adep. Eh, cang adep pop mie nih, pinjam itu 100 tali. Oh, iban anti pecah baru. Dia melera. Apa tuh? Baru duga. Oh, ditu adep. Ditu adep. Yé, bo cang lah bis, sugih orangé kan nyak cang nyak matuan. Bener. Tuh, mayur. Apa? Tuh, Mario. Tuh. Cing, padeng-padeng kan, cing. Wéh, berjalan. Mai, nggak apa-apa. Misi keletek apa? Mai. Iya, dongos Tanah Lot Festival ini, Nan. Sisin pasir. Ada. Iya, sisin pasir, mai, mai, turun, Jang. Jadi asun sakit hati, caranya membalas dengan kebaikan. Begitu? Adi lu né adi cara nak 17 Agustus adi. Engkén? Tuh, kéné jepita yu lamun kerupuk gedang. Jangan ya kamu gitu jepitan aku, kamu ketarang-ketarang, kamu ngapain jeneng kamu kayak kuluk pitbull? Kuluk pitbull tapi miut rai baji remote awak nah. Eh, tapi cewek, cewek. Apa? Eh, cewek. Eh, né bu adepin jani nawang liu maan pipis no. Eh, sing ci bisa nulis sebang timpal. Engkén? Sing ja prabot cang gén benyah teka di Tanah Lot Festival. Men? Ket hati cang milu benyah. Adi ya? Né bu mantan cangé ané sing setuju né cang jak méméné. Oh, ternyata buduh mantan iban kok. Buduh aku dibilang. Ini loh jogetnya aku, ngapain kamu bilang aku buduh? Yén kéné unduk-unduk bu dini madagang, mungkin sing madagang. Sing kéto carané. Tenang, ganti ke channel yo, bro. Oh, kan Mak Lampir dah ada. Sing, eh. Ci sing nyak né. Nah, boleh nggak ada yang nih? Eh, sing, sing. Jujur, ci nyak apa sing? Ci nu nyak apa sing? Kéngkén mana? Jujur nah. Yén orang sayang, cang tuh mau keliwat sayang, tapi luka ini tidak bisa dibayarkan dengan apapun tuh. Iban, Iban, Iban sing bisa meyakini hati seseorang, Iban. Motor kan perjuangan beli, ya. Ngabal-ngabalan kéto, masa kéto dadi nak muani kéné ngelah tunangan jagé mula aja cang nawang beli lacur, dah nak beli kéto, nak motor kan perjuangan dia, mara nawang méméné setuju jadi, jangan dah beli kayak gitu, nak beli. Mamiut. Keledean, Ra. Eh, nah, ini caranya, nah. Nah, tenang, tenang. Kéné cara membuktikan. Siap, kan, siap, kan. Kenapa kamu itu suut sama tuh Banjar Rawa? Hah? Ada aja Banjar orang li. Sing, timpal cangé, timpal cangé. Eh, lu ngerti remote awak. Karena dia tidak mau berjuang. Oh, memberikan effort, cangnya. Tidak mau. Nah, Loren, ini caranya. Dé, gampang carané, Dé. Dé, Lolé. Lamun bu nak begitu effort kéné tuh, tunjukkan. Biar sing ngelah apa. Yén cara awak, ya kondén ngomong, kondén pegat uli bungut suba kebaang. Mara ngomong mo bu mobil kebeliang. Mobil. Mara ngomong se bu sepéda kebeliang. Sepéda. Mara ngomong dé bisa tenis kebaang ya. Itu cara. Nah, coba sini. Nah, awak kéto ngerain yo, Iban jangan cara apa coba? Nah, menggening lah, memberikan effort. Jangan aku dirayu. Eh, maperaraan. Adi cai milu cara cicing buang, adi. Lamun ngerayu né kéné tuh kéto cara. Oh, cukup tahu nih cang zaman jani. Ternyata timpal itu di muka cang mendukung kéwala cang buat diarep puri ukir ci tundun cang rebut ci mantan cang emang. Eh, awak sing merebut nah, lemah. Cukup tahu nih cang nah, monto ci mekelon ngajak cang matimpal cukup tahu nih cang. Siap, siap. Ya, kalau sudah berjuang, berjuang nah, jangan nah, kamu gitu nah, berjuang, kamu sih berjuang loh. Kalau dia gitu nuduh aku, mending sama aku juga. Aku itu pelatih senam loh. Hah? Senam lansia. Senam lansia? Aja. Kayaknya senam lansia. Nah. Eh, né kéné tuh, Nal. Ci kan bisa tuh. Iya. Né salsa tuh, tuh. Eh, kéné nah. Cang sing trima ngajak ci. Eh? Apa orang iu, eh? Coba malah ngomong ben kok. Berjuang nah, moto kan effort dia. Biar kayak awak tuh. Biar kayak ini nah. Oh, gitu. Eh, emangnya kamu tega melihat aku direbut dengan kuluk peking ini dan kuluk pitbull ini? Yuk. Jani beli dot ngomong dari hati ke hati kan ya, Ayu. Besik pertanyaan yang ajuin beli tekening Ayu. Apa? Apakah salah seorang laki-laki yang tidak memiliki materi ingin memiliki wanita cantik bagai dedari? Yuk. Amun doban beli nyayangin, kadi rasa anggiat beliné ayu belah to dadi hati. Nembak di duri, ngaénang tresnan beli sing maji. Sabar. Muja ayu magedi. Oh, yes. Kalahin suba beli. Yes. Beli dini nu ngidang hidup tanpa adi. Silakan beli tiang tusuk. Beli tiang nu ngidang prajani tanpa beli. Borain. Rasa percaya yang ada di hati. Ci sing kan demen-demen timpal bahagia, Ci. Kéngkén, ya. Aduh. Berat. Eh, sing ganti-ganti. Kamu keringetan loh. Suksma sampun tresnain beli. Hai. Sampun nyayangin beli. Tur nerima kekurangan beli. Eh, Gus, apakah alih mai dini sing nerima paduda? Tur morencang ki. Angsa dangka beli. Ningehang munyin mémén adiné. Eh, Gus, apa ke alih mai? Mémé sing ngalih metu ané cara Gus. Apa alih ci mai, ha? Nih. Ayo. Mémé bapak. Tulungin cang. Tiang bakal apa yang menjelaskan. Mémé bapak ngantuk. Jelas. Mangkawan bibit bébék bobotné. Pokokné, ya. Ampurang ja adi, beli sayang kén adi. Ampurang ja adi, né jani beli sing bani. Ulian mémé tadi. Galakné cara memedi. Sakit gedé. Eh, selamatkan diri, selamatkan diri. Nal, main, Nal. Lu dini, Nal. Hei, main. Engkén nyaji, engkén nyaji, engkén nyaji, hah? Hah? Eh, awak tiwas net, tolih suluh ibaji nah, tolih suluh ibaji nah. Jangan, Mémé. Eh, suluh ibaji nah, suluh ibaji nah. Eh, boné sugih mémé tulih nah, mas mémé medétan, mas mémé medétan. Suluh ibaji. Eh, ci to joh Miss Queen medén, ci ngoyong medén. Panak mémé tulih cara dedari. Joh ibaji, joh ibaji. Eh, Mémé. Engkén, Mé. Engkén. Ci lacur. Ngomong, bébok mémé ngajak cang diolah ngomong. Cai jelema lacur. Tolong, Mémé, cukup, Mémé. Jangan kayak gitu, Mémé. Apa? Nyi lemah, eh, cai lemah lacur. Cang lemah lacur. Jelas. Mé. Tadi rasa sing mémé ngomongin cang lacur, cang ba sadar tekén déwék cang lacur, Mé. Coba sadar, udah bab ci panak mémé ben. Magedi, magedi, tolih. Seh semelih kéné mas, seh sing ngidang, ci nyaihan. Mé, ingat, Mé, nah. Idup nak dirgamayang cara roda sepéda né, Mé. Suud betén pasti dua sing selalu cangkel di betén, yén nyak cang rajin berusaha. Ini kemudian leng bungut apa sih ya? Matané naik. Yuk, pokokné beli ké ngetong tresnan beli ngajak Ayu. Tah, munyi ké ngetong tresna ké ngetong. Tai lut ci sing lah apa ngetong? Hah? Apa kalangan ci ngetongan? Mé, tresna cang lah sujati dek ning Ayu. Oh, lah, Ayu ya. Juga tresna sama beli. Siap. Oh, layah bani tresna amah ngetonang. Mé, jani kéné, Mé, nah. Gangguang monto mémé nginyak-nginyak harga diri cang di muka anak liu, lek até cang iki cang kamuan cang, eh. Yén jani tresna cang campah, Mé, nah. Yuk, Ayu pokokné ké dadi kuburan beli. Jani kéné, apa né tagih, Mé? Sesidan-sidan senui cang idang ka isin cang keneh, Mé. Béh, jelema sombong cai. Kéné nah. Apa? Dini di Tanah Lot Festival buktiang jani. Yén mula ci ngidang isin keneh mémé besik kan pagideh mémé ya. Pila tagih pila? Apa tagih, Mé? Pipis. Kesiliang cang di bar. Pis, mémé ngencén buang-buang harta mémé setiap hari. Yén ngidang ci ya. Gaénang mémé candi 1001 candi pang pragat ajanian. Beli bisakah kamu membuat candi 1000? Bo pak nih, bo pak nih, bo ngal. Bang, ya betul. Do, do, ngamin kulitnya nyen boyong. Apa? Ngamin. Candi. Nah? Kuda liuné? 1001. 1001. Jelas. Nah, ni jengah cang majalan dadi nak muani pang sing nginjek mé harga diri cang. Kegisin cang kena mé ngai 1001 candi ke né. Jelema tiwas kéné engkén carané ngaén candi. Nah, coba buktiang, buktiang. Idang beli ngaé. Idang beli ngisiné kéwala kéné, Mé. Matalat cang ngomong malu cang nak jelema sing biasa-biasa kéné. Eh, sombong, Ci. Enak ya IndiHome mula. Apa IndiHome? Oh. Indigo kita nak IndiHome. Indigo. Ada ini wifi, cang. Ya, Indigo. Kan ngaé kan? Hah, kali sini, cang. Kéwala kéné. Yén cang didian cang 1001 candi sing ngidang macang pragat cang ngidih tulung ngajak né mana timpal cang sing. Nah, jadi mungkin kesaktian ci cang sing jejeh, mémé sing jejeh, ipang mabukti ci tresna ke panak mémé. Eh, dah sumbar, Mé, dah sumbar. Tingalin mé telekak kéné. Wong ngregebat kunang japa mantra sidi sebatuan wajara. Sri Wajara Jenanda Surya Temanggung urip wisananing purbuasa. Jodya. Ya. Mija suwateking wong umat mija bersama. Pesuatos, Mé, pesuatos. Oh, semuk nih, panitia ngeragaé ya. Wéh, stop, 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 stop. Halo, Bos. Cina, eh, nang malu cina di apa? Ané kéné-kéné. Cina di apa? Tuyul. Tuyul. Yén cina menyenang tuyul, cina di apa? Tuyul. Tuyul apa medagang? Eh, lu salah memaling, busa, Bos. Kéngkén. Bener pun kemaling pis dagangan nak maling. Oh. Kéngkén, Mé. Moné gumatat gumitit cang, cang lah anték-anték tuyul to, Mé, nah. Wah, ini yang nyuri rambut saya. Saya dulu keriting, sekarang botak. Eh, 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 jit cang dingin. Eh, kéngkén, kéngkén. Eh, yén ci dadi tuyul cenikan pempes, yén ci dadi tuyul gedénan pempes, ci. Telah ukuran. Maksudnya? Ya, cuman ukuran sing cang pas, cuma. Ini yang maling di rumah sakit, beler-beler. Eh, eh, dah ci liu nang munyi buktiang, jadi mungkin sakti tuyul ci ya. Eh, buktiang. Buktiang. Ah. Mé, tuyul berbaris. Siap, gerak. Kok dadi ajak gitu? Cang apaan ci jani diajak dua? Tuanku. Tuanku. Adi sing patuh adi. Tuanku. Awak orain, ah. Nah, nah, nah. Ci. Tuanku. Bos. Adi ci bos ya tuanku di. Cang apaan ci jani? Tuanku. Mé, tingalin tuyul cang nak keren-keren. Tuyul satu. Satu. Maju ke depan. Ketuhanan Yang Maha Esa. Pancasila tuh. Tuyul. Cara masuk ibané kéné. Maju ke depan. Ya. Perkenalkan CV kamu dan track recordmu. Ya, saya dulu sudah pernah mencuri uang di itu bank-bank dan itu semuanya saya serahkan ke tuanku. Apa petang sih sebenarnya? Udah kéné-kéné, ya, koné, koné, ini baru kelas satu nih agak nduk otaknya mundur, mundur. Oke, tuyul dua, maju ke depan. Wah. Pertunjukkan CV-mu kepada semuanya. Baik, saya tuyul dua uli Negara. Uling jok. Uling jok. Ini apa, Ci, mai? Bis. Oh, ngidang ci tepat waktu, mai? Ngidang, nak diatur ada. Oh, perkenalkan CV ci. Ya, saya pengalamannya sudah sangat luar biasa semenjak belajar, adi belajar, adi. Megaé si tuanku. Edeng, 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 apa, ya, edeng? Dulu pernah saya disuruh membobol bank, tapi saya salah ngambil hari. Maksudnya? Hari libur kan kamu nutup bank. Sing gitu, peraih peringkat, peringkat. Oh, saya meraih peringkat pertama waktu 17-an. Kemudian? Lomba makan karung lari kerupuk. Eh. Mabadé. Oh, mabadé. Lomba. Iya. Lomba lari karung makan kerupuk. Ya, itu. Lomba lari kerupuk makan karung. Nah, Kang Wah. Ya, lihat munyi, edeng. Hah? Bisa, eh, yuk. Edeng kebiasaan, edengan. Pang mé nawang. Nih saksi yuk. Nih tuyul bukan sembarang tuyul. Aku lihat dari sini. Tuyul nih nak bisa puisi, bukan yang yuk, eh. Bisa puisi tuyul lihat. Eh, sing. Cepet puisi. Eh, kan sing puisi gitu. Puisi, puisi. Eh, eh. Bah, lagi cing aing sing bisa, be. Eh, bisa, bisa. Tinggal lu. Laksanakan saja perintah tuanku. Baik, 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 baik. Ci, eh, cang apaan, Ci, eh? Tuanku. Puisi. Gadisku. Pecinta burung. Tukang bangunan. Tatkala itu, aku bersama gadisku berduaan. Napasku mulai memegang. Burungku. Adi keduang. Nah, cukup, cukup, ci mundur. Nah, mun dua ge nyana. Mara puisi, pang tawang mé ané keren. Ané keren? Yo nak bisa né madan dadi guru zumba. Sing, sing, aduh. Eh, cang apa, Ci? Mana emang payu jangan banyak nih. Cang apa, Ci? Zumba, zumba. Zumba. Ngayal, ngayal. Coba takon semeton sami penasaran tuyul tiang zumba napi ten? Zumba, zumba, zumba. Yul nyak yul, yolas yul nyak yul. Adi bisa sing sesuai jak latihan ini, adi. Padahal tuh udah kayak candi awak. Musik, tuyul. Dansa. Adi sing dansa apa zumba? Zumba. Tutup, tutup. Eh, jadi kéné nah. Dah lihat munyi. Mana motor nih? Sing, sing. Ini dia munyi cang. Tuyul cang ané paling keren. Nak bisa salto. Sekan, sekan. Coba, coba. Coba penasaran tuyul salto. Né apa kedudukan né, no? Salto, salto. Tawang kéné awak buung main bisa. Eh, cang apaan, Cie? Coba, coba. Nah, kadung tuanku becek. Eh, yul, yul, yolas nyak yul. Apa yul diolas piit no né piit? Eh, salto, salto, salto. Cie. Oh, iya, iya. Sing, sing, sing. Eh, sing. Eh, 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 salto, salto. Kéné kéto. Tuh, mara salto. Eh, apa buan? Hah? Suwun. Suwun nih. Aja. Eh, pokoknya, cang sing perlu nepuk salto semua. Jadi besik apa gini, jangan. 1001 candi. Eh, Ragat Yani. Yun. Ya. Pang payu ke cang nganten gaya nih, cang. Énggal, énggal, subat time nih, time, time. Énggal. Oke. Macam-macam ngajak tuyul. Ini baru benar, yo perintah. Pang tawang, mé tingalin tuyul cangé jani nih. Candi, énggal jani, jani, jani. Udah iban lagi candi. Besik, eh, kok besik? 1001. Gampang. Musik. Ntar, ntar melorot talinya. Melorot talinya. Tuyul, édéngan candi ya. Eh, eh, apa nih? Eh, apa nih? Candi, candi. Eh, apa nih? Candi. Nah. Bawa berangkat candi ya, mé, kéngkén. Eh, ada nih kéné, ada tegak, ada tegak. Ini tegak, oh, ini jadi tegak. Tegak. Sing, ané, ané matumpuk-tumpuk, matumpuk. Wéh, ini kan rubuh candi. Dia mau nyincang main lagi apa? Candi. Udah lihat nih. 1001. Nih, bu candi nih. Ini kan ada asal ini, nih. Ya. Gampang, Mé. Ya. Ini candi berapa? 1001, ini candi dasa. Ah, dua, ini mara mémé aéng. Candi dasa. Sekarang biar jadi 1000 kali 100 sama dengan 1000. Aja. 1000. Setuju, Nabidan? Setuju. Wéh. Eh, 1001. Oh, satu. Gampang, Mé. Gampang. Ini. Sini. Oke. Adikku. 1001. Ya. Oke. Adikku ini. Adi ini nu malu. Adi itu nu nyelengketan. 1001, pokoknya mémé nagih candi 1001 ya, saya berangkat jadi mémé senya. 1001. 1001. Tuh, tuh, tuh. 1000. 1000. Ya. Oke. 1001. Nah, Bu. Bu pas 1001. Jén satu nih. Nih, yuk, tunda dadi candi langsung. Oh, tawang. Eh. Tawang, Ci, dok. Mai, ngomong. Yuk. Mé, ampura malu. Cang ngomong gini nih bukan berani melakukan ini. Ya. Nah, bu memiut, bu memiut. Cang gini nih bukan berani ngajak tua, Mé. Sakéwala né dot orang, cang apa? Né angon yang badan tontonan yang baik harus berisi tontonan yang namanya akan menjadi sebuah tatanan. Benar. Suud mémé melaning tresna ulian né madan kesugihan sakéwala di rumah tangga ané penting komunikasi dan bisa menghargai satu sama lain. Itu ané mau kamu. Jangan pernah milih sesuatu hal itu dari yang namanya casing. Lihatlah isinya. Benar. Oh. Nah, jadi gini, mapan suba cang ngidang mana? ayo ngiring mapamit ring semeton. Gas. Ayo, ida dané semeton sinareng sami, kirang langkung atur titiang duaning kabanda antuk galah. Menawi wénten atur tur parilaksana titiang sané nénten manut, titiang nunas geng rena sinampura. Kami dari